Croeso i Fanc yr Eglwys yn Llanymddyfri. Collodd y porthwyn 2 allan o'i 4 gêm gynta. Ond ar ôl dechrau digon sigledig yw hymgyrch Super Rygbi Cymru, fe darodd tîm Euros Evans yn ôl yn erbyn yr unig dîm oedd heb golli yn y gynghrair Cas Newydd. A roedd un dipyn o gêm ar Back Sbiti. Gêm rhwng 2 o gewri rygbi domestig Cymru. Rwy'n gyda cefnogaeth gan Liris, a mae Liris yn mynd i sgorio dan y bus i'r porthwyn. Dechreuad perffaith i'r ymwelwyr. Jamie Hughes sy'n sgorio, a Llanymddyfri sy'n ymestyn i mantes. Cic etraws tuag at Toby Baldwin, Casglu, Cais, Llanymddyfri. Maen nhw wedi cipio'r fuddugoliaeth. Thomas Edwards. Cic trwodd, mae Aubrey nôl ar y tu fewn. Oedd yw'n tirio, oedd i ma fe. Ding dong o gêm. Croeso i Fanc yr Eglwys, ni ar y ca plastig yma yn Llanymddyfri. Am y tro cyntaf, mae'n edrych yn drawiadol yn diwe o dan y llif oleadau. Nathan Brew a Ricky Guest sy'n cadw cwmni fi heno. Am yr gŵr yma, Ricky, wedi chwarae rai glwb, Abertawe a Llanymddyfri. Rhai yn cyfeirio at y gêm fel Darby Ricky Guest. Gêm Darby Guesti. Atgofion Melys? Atgofion Melys dros ben yma i'r ddoi clwb i fod yn onest. O'n i wedi cael dyrchafiad i'r uwch gyngrair o'r pencampwriaeth gyda Abertawe, wedyn pham ymunes i gyda Llanymddyfri, o'n i'n digon ffodus i engrych y gyngrair, ond joio mas draw. Na gŵr ddim hongar i ti. Llwyddiant yn dilyn ti o gwmpas y lle gesi. Be di'r gwahaniaeth oedran fan hyn de? Tua 5 blwyddyn. O'n i'n meddwl sy'n mynd i gofyn beth oedd o wahaniaeth rhwng pwysau fyna, Lauren. Sorry, Rick. Diolch yn fawr. Wel, angen y pwysau yna yn y rheng flan yn dos i fod deg. Ond reit, at y gêm hyn o de. Llanymddyfri di ennill y gêm gynta wythnos diwetha. A nhw'n edrych falle fel bod nhw wedi cael eu hyder i dewder nôl, ond nhw'n edrych fel y Llanymddyfri ni'n gyfarwydd y gweld. O, yn sicr, a falle oedd hwnna'n canlyniad pwysig ofnadw iddyn nhw codi rhywfaint o momentum nôl mewn i gêm, ond mae'n bwysig codi lan yr arferiadau buddigol yma i ffwrdd ag atra, yn enwedig yn erbyn tîm fel Cas Newydd. A welon ni o'r ddechrau rhyw fath o sbardun yna. Ni wedi bod yn disgwyl gweld y rygbi godidog yn dod o ddi Llanymddyfri, a dyna be welson ni o'r off fel petai. Ond hefyd welon ni falle y goresgyn a nath nhw dangos pan oedd pwys yn dod arno nhw gyda ymosod Cas Newydd. Felly mae'n edrych yn digon o fantol am y gêm heno ar y caig plastig yma. Abertawe dal heb ennill. Maen nhw wedi bod yn gystadleuol, colli o driftpwynt yn unig mewn un gêm yn erbyn Pen y Bont. O'n nhw'n arwain Cas Newydd o 20.7 ar un adeg ar yr egwyl. Felly, pam maen nhw wedi ffeili ennill? Hyder? Wel, mae hyder hefyd, a mae profiad nag ysau. Mae Abertawe yn tîm ifanc dros ben, ond hefyd, pham chi'n colli bob wsnos, mae'r hyder yn cwmpo, ond hefyd, does dim y hyder na i wneud siŵr bod chi'n gwneud y pethau bach i cael y fuddugoliaeth yn yr amseroedd mwy gymwys yn y gêm. Reit, wel, creuwch chi neu beidio, ni wedi cyrraedd wythnos 5 Super Rygbi Cymru yn barod. Dyma sut mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Caerdydd yn arwain y ffordd gyda 22 pwynt hyd yma. Llanybwy yn ail, 2 pwynt ar ei holau. A wedi'r golled i Lanymddyfri, mae Casnewydd yn drydydd. Ond mae gêm yn llaw gyda dyn Tai Morris. Llanymddyfri yn seithfed, Abertawe yn ddegfed cyn gêm heno. A cofiwch bod bob un o'r tîmau'n cael cyfle i ennill tlws ar ddiwedd y tymor. Mae'r gic gyntaf yn prysur agosau ychydig dros 10 funud i ffwrdd, a fel wnaethon ni sôn ar ddechrau'r rhaglen, gan fod Ricky Guest wedi chwarae Llanymddyfri ac Abertawe, pwy well i anfon allan i'r cae? Dwi'n cael ei ymuno gyda Iwan Hughes a Josh Phillips o Abertawe. Hughes, faint o hwb oedd myddi Cas Newydd os dweitha? Do, hwb enfawr i ni. To roi lot o hyder ni. Ni ddim wedi bod llawer off o ran perfformiad, ond o'n disgybleth ni oedd eisiau tacluso lan ar hwnna. So, oedd yna hwb fawr, dyddiau diwetha gobeithio wneud yr un peth heno. Siwr mae'r ca wedi mynd lawr gyda'r boes, oedden nhw'n bles gyda fe? Oedden nhw'n helpu chi? Gobeithio ni, enwedig fel tywydd fel sydd wedi bod, mae'n cyflymu gêm ni lan, a mae'r scrapi'n licio fe, ond sa'n gwybod mae Berry am Watkins yn hoff iawn, ond mae'n swper ni a gobeithio gen i gêm dda heno. Diolch, Hughes. Josh, Abertawe wedi bod y lam yn tua 14 blynedd heb ennill lan ys nawr. Fel chi wedi paratoi am heno? Ni wedi cael tymor eitha caled ar y foment, ond
Does dim reswm pan ni'n methu dod lawn ma chwarae ar y cae newydd fel hyn a chwarae gêm agored a gobeithio dod I ffwrdd gyda result da anyway. Unrhyw targedu I ti am y gêm? Just dico gyda gilydd a ni ddim wedi ennill gêm ar y foment sydd bach yn caled am yn neud yn anodd I ni, ond ni'n ars yn dda gyda fel grŵp, sorry. Just chwarae gêm agored, really. Diolch yn fawr, pob lwc. Diolch yn fawr. Nôl I ti, Lauren. Wel, ni'n fyw yma heno, mae yna bedair gêm arall yn Super Rygbi Cymru ddydd Sadwrn, a chybwyntiau o'r gêm yna I gyd ac o ben campwriaeth ysgolion a cholegau Cymru nos Fawrth. Reit, wel, mae Owen Gwynedd gyda ni yn sylwebu yn y Gymraeg heno. Ni'n cadw fe'n brysur cyn y gêm. Mae fe wedi bod yn sgwrsio gyda y prif hyfforddwr Abertawe, Huw Gustafson. Diolch ti, Lauren. Huw, rhaid fi ddechrau efo, illa rhywbeth bach yn y gyddol, chwarae 5, colli 5, ond sut fysa chdi'n asesu'r tymor? Mae'n galed, tymor yn y pre-season I chwarae rygbi dda. Ti'n bach o injuries gyda y hookers ni dod mewn, mae Ellis Facan ar y fainc, so dwi'n chwarae tight end. So, eisiau mynd I gweld cochi games gyda 7 pwynt a 10 pwynt, a erbyn pen y bont 2 wythnos yn ôl cochi o fawr a tledu, ond mae'n pwysig Fanc mas yn chwarae, ond rhaid ni bod yn bach yn gweithio galed a bod yn smart gyda game plan ni heddi. Ond dyna di'r rhan o'r broses y gyngrair yma, dysgu tîm ifanc tu hwnt, so sut ti'n canolbwyntio datblygu'r boes ifanc na, ac fel mae pob isio ennill games? Heddi nawr, mae Lewis Edwards yn gorffen ysgol bore yma, a mae'n dod lan fan hyn, head boy I ysgol y goer, a bod fel Matt Dodd yn chwarae yn y sec row ni, so mae barns gyda ni hyn, ond rhaid ni bod yn, erbyn Caerdydd ar y wythnos yn ôl, ni'n ennill y gêm, 60 mynd mewn, 14 points lan, a wedyn cochi y gêm, 10 point, so rhaid ni bod yn meddwl, ble ni chwarae y gêm, a ble ni moyn chwarae erbyn Llanymddyfri. Llandovery yn amlwg yn dîm da, pencampwyr, enll y cwpan, da chi wedi fan hyn ers 2010, drwg yn I ddeud. Be ti'n disgwyl gan Llanymddyfri heddi yma, ac sut ydych chi'n curo nhw? Nhw'n symud y tîm, boys o dod o lawr o'r Scarlets yn y second o gan nhw, mae pobl fel Liris yn chwarae hyn, so mae'n experience mas na, ond rhaid ni'n mynd mas na, ond chwarae bach y belief, ni'n gwybod bydd yn galed hyn, ond rhaid ni chwarae smart hefyd. Huw, diolch ti, pob lwc yno. Diolch yn fawr. Oedd Huw Gustafson yn gamdrell bythefnos yn ôl ar ôl y gollen na yn erbyn pen y bont. Be ath o le yn y gêm na? Gormod o gamgymeriadau, so nhw'n gystadleuol yn yr 20 munud cyntaf. Fi'n credu maen nhw'n syth I hunan, really. Maen nhw'n mynd ar y blaen a wedyn, maen nhw'n taflu'n wael a wedyn maen nhw'n cwmpo'r bel neu paso'r bel ma. Ni'n gweld nhw fan hyn. Nath Huw Gustafson sôn amdano fo. Mae digonedd o uchelgais gyda nhw, mae uchelgais yn diwaethu'r unrhyw fath o stael, a ni'n gweld fan hyn jyst camgymeriadau ddiangen, gorware ar brydiau, ond hefyd ddim falle digon o parch gyda'r bel, a dyna beth sy'n mynd yn erbyn nhw. Mae nhw'n tîm ifanc, a mae nhw'n falle yn diffyg lefel o fedrwydd ar y moment iawn, a felly yn erbyn tîm fel Llanymddyfri, mae'n mynd I bod yn tipyn o toc yn caled. Nhw'n teimlo pwysau sgorfwrdd ar y degau, dwi'n meddwl, ond mae chwaraewyr llawn potensial gyda nhw. Luca Giannini yn yn y Crys Rhys 7, gafodd ei ryddhau gan y Scarlet llynedd. Do, mae bach o ail cyfle I Luca ware yn yr S4C. Mae chwaraewr gyda'r doniau I gyd, ond mae'n eisiau'r ail cyfle yna, cael y hyder nôl a wedyn, well cael cyfle fo'n proffesiynol unwaith eto. Wel, gawn ni weld sut mae fe. Mae'n rhan o deulu rygbi yn diwedd, Zach Giannini y gefnder hefyd y chwarae. Ond yna ni, mae'r clwb ma, fel chi'n gwybod, wedi blasu llawer o lwyddiant. Di ennill y cwpan, di ennill yr uwch gyngor ddwywaith, a di ennill pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru llynedd. Felly, byw'r gyfrinach yn y dref fach yma. Final special iawn I ennill yn Llandovery oedd moment arbennig I fi a I pawb yn y sgwad. Popeth y Llandovery ar y funud yn positif iawn I gweld bod mae'r clwb yn neud yn dda, mae pawb yn y cymuned yn neud dda, so mae'n neis gweld y coleg yn ennill fyd. Pencampwyr eleni yw Llanymddyfri! In terms of rugby, I think the whole community is behind us. All of the community come to watch us, and for the club's games, everyone goes to watch them. Peth sy'n neud Llanymddyfri mor special yw'r mae'n teimlo fel proper club. Pryd chi'n mynd fan fel nice clubhouse, nice pitch, a mae gyd o'r cefnogwyr yn dod. Pan ni'n marw gêm mas o'r car ar y blaen, mae pawb yn bob man yn gwylio ni. Mae'r sŵn mas yna yn rhywbeth fel ti byth I clywed o'r blaen. Mae'n really dda fel chwaraewr ifanc. Mae'r boys hi wedi bod yn massive help I ni.
i datblygu gemau ni, a mae wedi bod yn cyfle rili dda i chwarae. Mae'n tîm exciting i gwylio. Wel, a un sydd wedi bod wrth raidd y clwb yma ar dref am dros 10 yw'r prif hyfforddwr Eros Evans. Eros, buddugoliaeth arbennig, oedd i cartre yn erbyn Casnewydd wythnos diwetha. Chi'n teimlo nawr bod chi nôl ar y trywydd iawn? Gymwst o adeiladu ar y perfformiad dda yn y wythnos sy'n bwysig. Perfformiad gwych, canlyniad gwych, ond mae rhaid i ni wneud yr un peth heddi. Eros, chi gyda Abertawe yn bant wythnos nesaf, wedyn 5 gêm gytre. Sut chi'n meddwl, faint o hwbydd hwnna i gyd o'ch rhywun fod ar y can newydd? Na'n gwmwys, so ni ar y bant lot lan unna nawr, ond mae'n rhaid perfformio hyn, ond na beth sy'n bwysig. Eros, Abertawe wedi cael dechreuad anodd, sut ti'n gweld yn mynd yn efo'r chi yno? A mae pob tro ni'n wario nhw mewn gêm agos. Beth sy'n bwysig yw'n ni, mae'r canlyniad yn bwysig i ni, ond hefyd y perfformiad hefyd. Di'r ca plastig yma, chi'n gweld e'n siwto'ch steil chi? O'ch chi'n rhan o'r trafodaethau? Ie, o'n i'n awyddus iawn i cael e. Mis Ionawr fan hyn ddim yn gret, so ni chi wario fan ni'n disgwyl ar y gyd, symud y bel, lledu y bel, a mae'n mantas mawr i cael y ca yma. A o datliadau wythnos diwetha, ni'n gynnar yn y tymor, a mae hwn falle'n dangos beth y fuddugoliaeth yn golygu chi ar boeth. A'n gwmwys, ni wedi cael dechreuad anodd, a oedd yn bwysig i cael y canlyniad yn sytha. Mae Casnewydd bant yn nos iau byth yn rwydd, a cael y canlyniad yna. Gobeithio ac yn dechrau tymor newydd yn ni mewn ffordd. Ie, diolch yn fawr Eros, gobeithio gweld chi'n ennill. Yma, neu o leia'n gwneud y mwyaf o chwarae gartrech, maen nhw wedi colli, wel, o'n nhw ar rhediad o 2 gêm ar 15, di colli am y tro cyntaf yn erbyn Llanymddyfri, felly fydden nhw'n awyddus i daro nôl. Ond beth sydd wedi mynd nôl e? Fi'n credu, walle bod yr awch i ennill wedi cwmpo bach. Galed i gweud hwnna fel cyn chwaraewr, ond walle hefyd, mae'r chwaraewyr yna, mae lot yn wedi ware am 2 tymor yn gyson, a walle maen nhw dal bach yn blinedig, achos y tymor diwetha wedi mynd ymlaen i'r porthwyn. Yn dactegol, os bethau mysio nhw newid? Fi'n credu maen nhw'n gorware, falle, yn y dranne'r ca, ble o'n nhw'n neud e cyn tymor ma, bydden nhw'n dod bant gyda fe, achos o'n nhw'n cael bows o bel a hefyd oedd y chwaraewyr yn lot fwy o waddus i ware, ond fi'n credu mysio nhw nawr tre'r cico bach yn fwy. Ie, fi'n credu bod mae'n bach yn anheg. Mae'n lot o disgwyliadau fawr ar y tîm yma. Mae'n disgwyliadau i weld nhw'n gware y rygbi godidog ni'n gweld fan hyn pob tro. Mae'n nhw'n ar ca rygbi. Felly mae'r pwysau yna'n tueddu roi bach o pwysau ar ysgwyddau a chwaraewyr. A wedyn fel mae Ricky di gweud, mae'n tueddu ware neu gorware yn yr ardaloedd anghywir. Mae Gwynedd newydd yn dechrau fel cefnwr, Ellis May, 6 troedfed, 4 modfed. Ni newydd gweld e'n twymo lan, a mae'n gawr o ddyn. Odi, cwrdd i fe am y tro cynta nos fawrth, a mae'n slabyn o foi, o beth i ni'n clywed a beth i ni'n gallu gweld, mae fe'n dda'n yr awyr yn ymosod a hefyd yn amddiffynol, so byddai'n dda i edrych arno heno. Ie, mae lot o'r sgalet yn meddwl lot amdano fe hefyd. Mae fe chwaraewr ymryddawn. Mae wedi dod o Nottingham, a gath chwaraewr y tymor diwetha. Mae hwnna'n jyst yn dangos pa mor nath ei disgleirio pan oedd ei ware yn y Championship. Felly, mae fe'n un o'r chwaraewyr sydd yn gallu chwistrellu cyflymder a pŵer mewn i pob symudiad yn enwedig o'r cefen. Gawr o ddyn slabyn o foi, 2 ffordd i weid bod e'n fawr. Ond dyna ni, right, mae'n bryd i ni ymuno yn tîm sylwebu. There is English language commentary available with Nathan Brew and Dave Rogers, ond yn y Gymraeg mae Ricky Guest ar ddyn ymuno a Owain Gwynedd. Helo, noswaith dda, chris atyn ni ar noson tipyn mwy dymunol nag neithiwr. Ond erbyn hyn, dim os be fydd y tywyd, prin bydd yn effeithio'r cae plastig yma ar Fanc yr Eglwys. Cae, fod chi wedi clywed, ydy'r porthwyn heb ennill arni eto yn ffefrynnau heno o bosib wrth ystyried bod Abertawe wedi colli pob gêm yn Super Rygbi Cymru hyd yn hyn. 5 allan o 5, ond heno da ni wedi cyrraedd rownd 6. Rydyn ni'n gweld Abertawe yn cyrraedd allan i'r maes yn ei crysau gwyn traddodiadol. Wrth gwrs y porthwyn yn y cefndir. Mae'n cael ei arwain gan Rhys, y capten. Y dorf ar ei traed yn cymeradwyo. Gadewch chi edrych ar y tîm atan gan gychwyn efo'r tîm cartra Llanymddyfri.
Mae Euros Evans wedi 5 newid i'r tîm a ddoth a rhediad ddigir o cas newid i ben. 2 o'r Scarlets yn cychwyn, Morgan Jones yn y pac a debut i Ellis Mee yn y cefnwr. Cychwynodd y gêm agoriadol y tymor i'r rhanbarth yn ebyn Benetton ar ôl symud o Nottingham. Ilan Phillips, Finn Thomas a Stuart Worrell ydy'r 3 newid arall i'r tîm cartra. I Abertawe, mae Hugh Gustafson yn parhau efo'r bechgyn ifanc a thalentog, ond y profiadol. Joe Thomas, 27 mlwydd oed yn y canol, wedi bod yn arwain trwy esiampl ar y frig nifer o strategau ymysodol y tîm. Luca Giannini, gynto Llanymddyfri a'r Scarlets, wedi croesi am 2 gais eleni. A rhaid i'r porthmin bod yn ddisgybliedig. Josh Phillips y cefnwr, cywirdeb o 90% tuag at y pist. Dyna ni. Morgan Jones ac y dyfarnwr hen yma, Keith David, sydd bod yn dyfarnwr teledyn y 2 rownd gyntaf yn y bencampwriaeth y rygbi unedig. Gŵr profiadol ar yr haen ucha, ac hefyd efo'r chwiban i law ar y lefel yma hefyd. Abertawe yn ei crysau-gwein i gychwyn, yn chwarae o'r chwith i'r dde fod yn edrych. Allan ymddyfri ni, lliwiau taliadol nhw hefyd, coch, gwyn a gwyrdd. Fi Rhys, a dwi'n siŵr yn gymryd chydig amser ni gyd gyfarwyddo fo lliw y llinella. Melyn i'r rygbi, gwyn i'r pêl-droed. Ydy hi ers y cae plastig newydd mae gael ei osod. Abertawe, mediant cyntaf fewn hanner y porthmin yn cario. Mae Cian Haier. Mae dîm Danigian Cymru. Dwylo yn chwym, yn slic, hanner bwlch i Sam Matthews. 20 oed o Tondi, y cic letraws. Ie, mae Gornel yn profi'r 3 chefn i'r Llanymddyfrion ni. Yn derbyn y bel yn ddigon rhwyd ac yn rhedeg yn ôl. Glywson ni mawr ydy disgwyliadau ar bachgan o Nottingham yn reiddiol. Ond yr un arall o garfan y Scarlet sydd yn colli'r bel. Abertawe yn dangos digon o fenter yn gynnar. Yn y canol dal i brofi y llinell amddiffynol. Llanymddyfri'n cadw'n gadarn ar hyn o bryd. Yn llawr o ddynion ar yr ochr. Tackle release! Yma. Felly newid cyfeiriad bydd Iwan Templett. Eto dwylo dar. Olwyr a'r blaenwyr yn cyfuno. Dwi'n mynd ymlaen, cyflad i wrth ymosod. Ricky Gest wedi cyrraedd y blwch sylwebu. Fel ti sôn, Ricky, fydd yr awydd oherwydd y cae plastig yma i redeg bob dim o bob man. Bydd ond hefyd, mae blaenwyr nawr, does dim reswm i nhw gallu slipo petai neu rhoi bai ar y can ragor. Yr unig bai sydd gyda nhw nawr ar eu hunain. So, gyda, fel, Rengflan Llanymddyfri, fi'n gwybod pwy mor awchus maen nhw i dechrau sgrymio, joio sgrymio. Fi'n credu bydd hwnna'n arf i nhw hefyd. Ie, pa ma... Faint o wahaniaeth fydd cae fel hyn i sgrymio? Wel, mae'n gret, achos sim gobeth slipo. Ti'n war yn y mwd, mae bach o slip, ond fan hyn, does dim reswm, sim unrhyw excuse dy neb. Ni'n hanner disgwyl bod y sgrym am lawr o'n o'ch i ddweud hynna. Ie, ti'n iawn. Di mynd i'r tîm yn erbyn Llanymddyfri. Lle cic-gosb i Abertawe bydd hi. Ac mae rhywun yn gweld Josh Phillips yn camu fyny o safle'r cefnwr yn barod. Bydd dyn o dal y fal yn siomedig gyda hwnna. Os ni'n edrych sgrym cynta'r gêm, bydd diwetha ti moyn ar ôl cic-gosb bant. Mi'n credu bod nhw'n cael sgwrs na fel Rengflaen. Edrych arno fe fel yna. Mi'n credu mae hwnna bach o'r ddoi, ond yn ymffodus, dyw picture mae Dino yn rhoi i'r dyfarnwr ddim yn gret. Ie, Dino yn dadla efo Luca Giannini yn gwisgo 7. Amlwg yn nabod i gilydd yn dda o gyfnod Luca. O'n nhw siarad yn Eidaleg. Mae'r ddoi nhw gallu siarad yn Eidaleg, fi'n credu. Pwy wyr ben nhw'n dweud i gilydd. Josh Phillips, cyfle cynta. 90% at y pist. Syth o flaen. Y postia. Phillips yn camu. Ac
yn gywir. 3 pwynt gyntaf gêm yn mynd i'r ymwelwyr Abertawe. Bydd hwnna'n bach o rybydd i Llanymddyfri yma, yn gweld sydd o Josh Phillips wedi cico'r kick-off na. Lot o awch ar y cic. Fi'n credu mae lot o risg i Llanymddyfri fan'na fyd. Bwytodd y pêl tar o'r clwb. Felly mae pellter ar ei gic. A Phillips erbyn hyn wedi cyrraedd 100% y bwyntiau yn barod am y tymor. Dim ond yn ail a rhestr prif sgoria'r gyngrair ar ddechrau'r dydd. Eto, Llanymddyfri rwan wedi cael bach o diriogaeth. Pêl anisgwl, a dyma ni'n gweld y rhedwyr mowr yn cario. Pêl gyflym, yr olwyr ar garlam, gic drwy'r mis ar ei hôl hi. A gic yn cael ei fesur i'w fodfed. Ac Abertawe, Phillips yn gorfodi y bêl dros y lein. Y symudiad yna'n dachrau wrth caru enfawr, Evan Sheldon. Cawr o ddyn i cadw lligar yno. Evan o Sir Benfro reiddiol, lan yn Prifysgol yn Gaerdydd erbyn nawr. Ond mae'n bleser i gwylio, mae fe'n old school. A mae'n gêm syml dydi. Carion gri, ennill y frwydr gorfforol dros y llefantais, a mae'r tîm gallu chwarae dydi. Mae hanner cyfle dydi cyn dechrau, i fod yn onest. Os ti'n mynd dros y cyn llefantais yn gynnar, mae'r amddiffyn gorffod mynd ar ei sodle nôl, a mae lot mwy haws i wario erbyn. A'r blaenwyr yn gosod ei stamp. Cofiwch y llinell felyn ydy'r llinell gais, dim yr un wen. Rheo fantais yn cael ei chwarae. Y blaenwyr yn cario. Trio gosod ei stamp. Nôl â nhw. 3 white. Go bosib bydd rhywun yn dyfalu fo'r sgar mesur fydd o'r cyntaf na ar gornol fydd yr opsiwn. Maen nhw'n gryndo yn y Tiowain. Sam llawer yn gwrando ar y fi Ricky, neu fod yn onas wyt ti. Mae'r un peth yn TV 5 extra. Llinell cywir, mae'na Finn Thomas, roi hwb mowr, a lot o hyder i Finn. Finn Crwtyn ifanc, wario Trebanos flwyddyn diwetha. Gobeithio mae chi wneud yr un peth dwy. 19 oed ydy Finn Thomas. Taid gêm i Aberafan, llynedd. Dwi'n gwybod am y ffeindio ei farc yn syth i'r canol. Y llwyfan yn berffaith, cyrff y crysau gwyn yn ildio. Gall hwn fod yn gais cosb, gêm yn parhau. Y bel wedi golli. Y cwestiwn mae'n gofyn fan'na, Owain. Os na fydd Abertawe wedi rhoi kick-cosb bant? Gwrando beth mae Keith David yn gweud. 3 and number 8. If the behaviour doesn't improve, they might not stay on the field. Dyle hwnna fod yn cais gosb? Ond be di dyfarnu? Cais gosb. A felly cadw melyn i 1 o'r 3 chwaraewr na wedi newis. So mae reole, dyn nhw ddim yn glir yn gweud mae'n rhaid i fod cael tair cyfle, petai. Mae chi digwydd ar y cyfle cynta. Yn Saesneg, a try is likely to be scored ydy'r dywediad ynddo. Ond mae yna trydydd tro i Llanymddyfri yn cripian agosach i'r ochr dde yma. Abertawe nofio rhywfaint i fyny'r ochr arall. Wedi cyrraedd y lein ma, Llanymddyfri, nhw drosod. Ydw wedi tirio, na medda Keith David. Cyfla wedi'w golli. Mae hwnna'n cyfle. Mae hwnna'n cyfle sydd wedi cael ei wisod, na dwi? Yndi, ac yn y hen ddyddiad, wrth gwrs, ys wedi bod yn sgrambyn i Llanymddyfri. A rheol di newid ysgwpl dymhora erbyn hyn. Guys, give us kick, please. Ond mae eisiau Llanymddyfri roed lot mwy cywir nag oes e. Y 3 dyn yn y blaen yna'n cael ei troi rhywyd i fod yn onest. Mae bel yna i Stuart Worrell yn y penwys glas. Rwan, mae'r boes mawr i dod. Llanymddyfri'n trio codi'r tempo i'r ochr chwith agosa yma. Mae'r rheng ôl. Eto'n cyfuno. Trio sefyll pwynt yr ymosod. Oddi ar 10, oddi ar Iowan Hughes ma, Llanymddyfri ar hyn o bryd. Trio bach o led i chwarae. Eto, Hughes yn dod o'r tu ôl i cholli hi. A rhaid i Abertawe fod yn ofalus, mae nifer o gic gosb mewn cyfnod digon byr di bod. Yeah, appreciate that, but they can't play the ball. Hughes yn penderfynu mynd am y gornel unwaith to. Geraint Powell fan an, Lucas yn credu, oedd y tacl na diffyg breichiau. Gwylle, un mae wedi cael bant cyn nawr. Reit,
bach oed i mi fod yma. Time is off, guys, okay? Os ti'n yn y pac, yn arwain y pac, ti wedi cael Appreciate that, but it's... 3 cynnig di mynd yn fethiant, be ti ddeud o'n sut ti'n sortio'r cywirdeb allan yn yr eiliadau yma? A i just dal i'n dyr un peth? Ie, so i fi, just cadw popeth rhywun peth a wneud siŵr bod pobl lot fwy cywir. So mae'r codwyr yn y blaen ddim yn cael eu tynnu oddi wrth ysgarmes ymudol yn rhy rwydd. Mae eisiau nhw fod lot mwy glwm, a hefyd mae eisiau nhw cael yr ail pobl tu ôl ar y bel yn gynnar, ond mae eisiau cael gyd o'r chwaraewyr sy'n heb y bel yn mynd mlaen a dim yn disgwyl am y pêl. So Finn Thomas ar y bel yn gynnar, pawb arall yn ei flaenau yn dreifo mlaen, a hefyd Finn yn y cefn wedyn yn gyrru'r llong petai. Yn ei Dino Dalafale o Llanymddyfri, darparwr. Anna Jones, captan tîm Merched Cymru, a mae'r grŵp ar gyfer Cwpan y Byd 2025 newi gael ei wneud hyn yma yn y munudau dwytha, a dyna'r tîm a fydd yng ngwynebu Cymru. Wrth i Llanymddyfri ymosod. A'r llwyfan eto di osod yn fan hyn. Abertawe di amddiffyn y ddigon twt i ddechrau, yn holli, yn troi ma Llanymddyfri. Amddiffynwyr y tîm Gwyn yn trio mynd yn ôl, olwyr i fewn. Rodri Jones yn gwisgo 12 yna. Ar y bach yn cyrraedd yn linell, mae lawr eto. Dim rheo fantais yn mynd ymlaen. Un hyrriad arall, a mae'r fraich glosod. A mae Llanymddyfri wedi sgorio cais cynta'r dydd. A mae'r cais yna yn mynd i'r asgellwr Aaron Warren. Gwaith da gyda Llandovery, mae'na yn credu o'n wedi haslu dod i bel lawr wachet a wylliw y llunellau oedd Owain, ond oedd i fwnt deg i fe, oedd Gabe Hawley, oedd ar y pêl, mae'na yn gyflym. Mi'n credu os bydde wedi sefyll ar ei drad a mynd hibo'r llinell melyn, felly bydde wedi sgori. Os ni'n edrych, mae'n jyst yn mynd lawr. Mi'n credu oedd wedi mynd lawr ar y llinell yn gywir. Ie, mae'n achosi bach o ddryswch. Ond i Abertawe yn amddiffynol, 1, 2, 3, 4 amddiffynwr ar asgellwr, gyd yn mynd yn rhy uchel. Fysa chdi'n yn Hugh Gustafson, fysa ti'n siomedig ti hwnt? Fydde ti'n siomedig, ond cyn ni, mae lot o chwaraewyr Abertawe, mae eisiau nhw gweithio bach mwy caled i fynd tu ôl ysgarmes ymudol, a wedi gweithio mas. Phan mae'r ysgarmes ymudol wedi gostwng i'r llawr, mae e drosto, mae eisiau nhw fod ar ei trad yn ôl mewn i'r llinell amddiffyn lot mwy cloi. Hughes yn gywir. Ar y Porthwyn ar y blaen, felly o 7 i 3. A'r torf cata tipyn fwy bodlon efo munudau dwytha. Ni wrth i weld Joe Greaves, yr wythwr i Abertawe yn yr ail ddeng yr wrthos dwytha. I gwllwng yn ôl, i'r rheng ôl, yr wythnos hon. Ambell un yn galw am cam sefyll, yr gic yn mychwar amdyn ni flaen. Medd Keith David. Ac eto, Llanymddyfri'n dechrau ennill y brwydr corfforol yna. Ennill yw feter neu ddau. Mi'n credu wella bod hwnna wedi bod yn pwynt siarad iddyn nhw, achos sim lot o sythlu a trial mynd rown pobl lan ys nawr, maen nhw'n ffyn yn lan. Ond hwnna'n ffodus, mae rhaid nhw fod mwy cywir yn y ryc. Cigos arall ildio, a dyn ni'n gwybod yn barod bod Josh Phillips. Hold on, Red. Efo morthwyl ni droed o. Gabe Hawley yn un dda yna, o'n i'n edrych ar y doi chreuwyr sy'n gyda fe, mae rhaid nhw'n gwneud yn well fanna. Dyw hwnna'n anerbyniol. Ie, Cian Hyer. Wel, blaen esgellwr dros y bel ac yn aros yn gry ac yn gadar. Mae yna bach o anaf i Ed Scrag, gynt o Wyddelod Llundain. A fel ydych chi'n disgwyl, Josh Phillips o'r Porth yn setlo. Cymryd i amser yn gosod y bel. Os mae'r cic diwetha'n unrhyw beth i fynd arno, fi'n credu bydd o'n digon rwydd o. Bydd y ball boys efo step count uchel un o'n oli. Ie, bydd eisiau un o'n nhw'n sefyll yn y carpac.
Dweud pelta'r golew i honna. Ac heb amheuaeth, trwy'r pist. A'r bwlch erbyn hyn. Yn bwynt yn unig ar y sgorfwrdd o blaid Llanymddyfri. Ond eto, mae pethau fel yna'n lladd y hyfforddwyr. Just i sgori cais. Cyfle cynta nôl mewn i'r hanner. Kick-off erbyn nhw. 3 pwynt drwydd. Hughes yn codi'r gic. Darllediad ar ei holi. Neud y dacl. Iwan Temblett yn cwrdd i amser edrych am y blaenwyr i osod llwyfan bach arall. Mae'n gosach i'r sianel 15. Mae bach yn haws i roi fe lawr y sianel yna i focsio'r tu ôl i fewn yn gyfyng. Temblett. 60! Illa ddim y cyfeiriad gorau, ni y cawr 6 troedfedd 4 modfedd. Dyna pam mae'r sgarles di arwyddo fo. Dyna maen nhw eisiau weld, cam sefyll. Let him go. Rhys di mynd yn gyflym, codi'r tempo, bwlch, dwylo. Nôl i Rhys Hughes yn ei gilydd, y mewnwr, mor crier yn fychan ei gorff. A'i dal yn fyw. Llanymddyfri yn synhwyro bo' na gyfla. Rownd y gornel, mynd i fewn i'r patryma. Eto, trio chwarae'n llydan oddi ar ysgwyd y rhif 10, mwyn isio'r sianel lletach na. Y bel allan, rhai o fantais gael ei chwarae. Eto, fy nhw'n cwestiynu a fydd cerdyn i ddilyn. Dwi'n credu ddim eisiau fod, maen nhw'n cynyddu nawr nad nhw. Hughes, rhedwyr, dwylo da, allan i'r ochr dde yma i Baldwin, Toby Baldwin. Siw bod Corey Baldwin i chwarae'r clwb cyn heddiw. Odi, i hwnntig, mae frawd yn gyflym dros ben ydw e, oedd e'n dda erbyn Casnewydd. Wel, cyflymder saith o bochor, does yn chwarae saith o bochor i Loegr ac i Brydain. Na'r ail cyfle mae Keith David i cael i tresorto'r mas, mae wedi rhoi rybydd arall. So, mae'r chances yn dechrau mynd lot yn llai nawr. A difyr, mae Iwan Hughes ac Llanymddyfri'n gwrthod triphwynt hawdd at y pist. Ella'n dangos i bwriad ei angen nhw i chwarae rygbi tempo cyflym ac i fynd am y ceisiau. Mae'r hyder na, maen nhw wedi gwneud ers blynydde erbyn nawr, ond mae eisiau nhw fod lot fwy cywir, neu gallai hwn fod cyfle wedi cael gwastraffu unwaith eto. 5 out! Wedi drefnu sawl gwaith nhw'n nocio ar y drws. Nhw ddim wedi croesi yn uniongyrchol o'r sgarmes, ond mae hon yn y ddawol. Crysa Gwyn yn heidio i fewn i atal y porthwyn, ond dim gallen nhw wneud. Achos dyna'r ail i'r tîm cartra, a pwy sydd ar waelod y pentwr ydy'r cwestiwn. Bod Llanymddyfri wedi sgori, o pawb chi sylwi myna, braich y dyfarnwr mas am kick-off unwaith eto. So, os mae fe'n gywir i rybydd, mae eisiau cadw fel yn fan hyn, Owain. Fi'n credu taw Chris Thompson dath mewn o'r ochr i ddechrau yna'r rhif galwodd e mas. So, byddai'n ddiddorol gweld beth mae'n fan neud fan hyn. Os y gwirionedd ydy, bod cais i sgori, mae tosed dal wedi cael ei weithredu, felly does dim reswm i beidio dangos cardyn melyn, ond jyst i gadarnhau, dych yn debyg y Cian Haier sydd wedi sgorio'r cais yna. Neu Finn Thomas, mae'n drwg i ni. Finn Thomas sydd wedi sgorio. Kick da gan Iwan Hughes. Ond unwaith eto, fi'n credu bydd bach o sgwrsio mynd mlaen ar y can ar gyda'r boes mwy hun yn trial cadw'r disgyblaeth i wneud siŵr bod ddim kick-off yn cael ei roi yn rwydd fel y tro diwetha. Bydd y farni, os edrychwn ni ar y ddau di, mae cyfartaledd oed Abertawe yn ifanc tu hwnt. Llanymddyfri tipyn fwy profiadol. So lle ti fod y cydbwysedd i gael yn iawn yn yr Super Rygbi Cymru, bod y profiad a'r talent
sydd wedi bod yn gwmpas am flynyddoedd yn helpu macu'r boes ifanc o'i cwmpas nhw. Wrth gwrs. I fi, mae rhaid cael bach o'r ddoi, achos yn ymffodus, gyda'r chwaraewyr academies, maen nhw ar erbyn i gilydd trwy amser, a maen nhw rown i gilydd, a sy'n neb lot, yn nhw dysgu wrtho, ond yn y sefyllfa yma, mae lot o boes profiadol yn gallu dysgu lot iddyn nhw. Darllediad, rhithro fyny wneud y dacl. White, go backwards! Ni'n chwarae ar y ffin, dewis i gan Harry Williams wedi pwmpio hwnna'n uchel ag i lawr y cae. Mi yn disgwyl asesu opsiynau. A fydd y troed ar y sbartyn. Mae yna hanner cyfla ar ochr agosa yma. Rhys eto yn ymosod yn un ochr. Ramddiffyn bron a cracio. Eto Rhys, gymaint o dempo'r fôn ysgarmes na bod yn mynd ei hun ein dod â chwaraewyr eraill i fewn. Ie, fi'n credu mae'n trio tyn bach i galed ar y foment. Os byddai'n pasio tyn bach o'i cynnan, mae lot o chwaraewyr ar ei trad fel ni'n gweld nawr. Warren yn ffodus i dderbyn y bel na. Eto Rhys bron a chai yn ysu. Bydd mewnwr neu'r canolwr Rodri Jones yn disgwyl. Hughes. Can nhw wedi colli bach o'r siap. Chwaraewyr nôl i safle erbyn hyn. Dwylo syml. Yna fygythiad ar y bel. Bron i ddwy'n wedi'w ddwy'n gan Brandon Wood. Brandon Wood yn dda iawn fan'na. I esgellwr gallu gwneud y sgiliau yn... A Matthews yn trio dadweithio dros y top. Oedd hwnna ymlaen. Oedd hwnna ymlaen. Edrych yn eidgar i Lewis Edwards yn agor i Garlam. Reit ta, dyn bron iawn chwarter ffordd trwy'r gêm a chi draw ni at Lauren. Diolch Owain, diolch Dave. Handel Davies llawer y clwb sy'n cadw cwmni fi a ti'n brysur yn ei cyhoeddiadau, felly fi ddim yn mynd i ddwy'n gormod o damser fi Handel, ond i ddechrau gair ar y ca, yn amlwg Meiros Evans yn croesawu fe, yn annog gêm agored, ond mae'n fwy na rhywbeth just i Llanymddyfri. Odi, mae'n rhywbeth pwysig llynedd wedodd rhywun 120 days, gathon ni 100 days o glaw. Felly un ca marfer sydd yn ni, achos ni'n cadw'r pys cyntaf i chwarae arno. A mae siw gymaint o plant ifanc yn chwarae rygbi a pêl-droed o 6 mlynedd i 15. Oedd yn amosib yn nhw ymarfer, felly ni wedi wneud am ddau reswm. Mae Eiros a Gareth hoff iawn o rygbi agored cyflym sy'n mor deniadol i wylio. Ond hefyd, mae rhaid i ni cael rhywle i chwaraewyr ifanc ni pêl-droed a rygbi i cael y cyfle i ymarfer, neu maen nhw'n mynd i colli diddordeb yn chwarae rygbi a pêl-droed. Felly mae'n bwysig iawn i'r cymuned. Mae coleg Llanymddyfri yn siarad fe gyda ni, waron nhw'n manithwr yn y rygbi colegau erbyn y coleg y gwyr. Felly mae'n rhywbeth pwysig iawn i'r dre, i'r ardal a gobeithio i clwbiau pellach bant. Ni'n gweld y tîm yn gwneud y mwyaf o'r ca nawr, nôl i chi. Y cic reit traws ddim yn talu ffrwyth. Nôl at y gic gosb, a dim dewis gan Keith David Troen. Yw bocad ma'n ymestyn. A'r cardyn melyn wedi ddangos i Chris Thompson. Yr ail reng. Oedd e'n dod na gwedde. Maen nhw'n cael digon o rybyddion yn ffodus. Mae'n mynd i fod yn galed nawr i amddiffyn hwn gyda un chwaraewr yn llai. 10 munud yn y call cosb. Heb ail reng. Ond yr ymosodiad wedi amseru'n berffaith. Bron wedi holli drwodd yn llwyr. A dyna ni'r drosed. Ddim yn rowlio i'r dwyrain neu gwrllewin fel mae dyfarwyr yn gobeithio. Mae bach yn dwp na gwe. Sdim neb yn gallu cyffwrdd ar pe. O, hwnna'n dan Sherys. O, hwnna'n dwp o bosib hefyd. Hwnna'n dan Sherys. O bosib fydd ail cardyn melyn o Matt Dodd. Dim byd i weld. Gyn i weld hon eto. Oscar Meswito wedi atel un ffordd neu'r llall. Dino Darllediad yn troelli. Y bel yna ar blat. Rownd y gornel maen nhw'n dod Rodri Jones. Ni Rhys yn synwyro. Eto bwlch bach mynd i hun. Y bach yn hanol fel mae Nicky Kest yn stimio wrth yn ochr i. Cwpl o fetran Brein y Pist. Morl. Un hyriad arall. Dal i fynd efo rhywfaint o gymorth.
Hughes yn disgwyl, mae yna ddynion allan i'r chwith. Y pod o 3 wedi sefydlu i dymchwel yn syth. Ond wedi i'w colli. Ac eto, bod Llanymddyfri erbyn hyn yn rheoli'r chwarae, cywirdeb ar radeg pwysig yn mynd ar goll. Mae rhaid y 2 tu ôl yr cariwr a hefyd y cariwr bod lot fwy cywir. Be dyn o siomedig gyda hwnna, chi'n gweld beth mae Jamie Cox yn credu yw yn targedu just o dan y bêl, a cyffodd y bêl ar y ffordd trwyddo, a dyn o'n cwmpo fe. So mae rhaid i dyn o'n ei lan am hwnna nawr, mae cyfle gyda fe yn y sgrym, so bydd y sgrym yn y diddorol. Llanymddyfri wedi gofyn y cwestiwn wrth glwad am y lein, ond Keith yn dweud wedi gweld dim byd o le a drosedd, felly... Ie, bach yn siomedig. Mae 2 paraligau arall gyda fe ar y cafyd. Mae 2 Llimanwr. Dylen nhw gallu helpu fe fyna. Ie, Adam Warren, ser yn y geng wythnos dwytha. Cnesu fyny. Mae fel gwyn coch yn dweud. Mae'n well i'r oedran. Yndi mae o dydi. Yn anffodus a doedd i adael dreiger y pryd nath o ar ôl tymhora. Bain! O ymroddiad. Cic rydd. Eto, codi fraich chi. Bron iawn, helpu Keith David o'r penderfyniad o'r uchder yma. Ie, trial newydd. Sdim yn mynd am sgrym o Cic rydd. Ie, sa'n gweud bod fi'n cytuno yn hollol onest. Os mae'r sgrym di'n ar, pham na gallu di defnyddio fe. Ond Llanymddyfri yn gorau mynd trwy'r cymala rwan. Gorau gweithio Abertawe yn brwydro ar y tir. Warren, eto i fewn oddi ar ei asgell, edrych am waith. Slabyn o fachgen ar yr asgell. A dyma nhw'n trio symud y bêl yn gynt. Mae yna ddynion yn llydan. Hughes dros y top. Am bas, am bêl. A cais cynta. RYGBI'r clwb. A dyna'r trydydd i Llanymddyfri. A mi weld ychydig rhy hawdd erbyn hyn i'r porthwyn. Chwarae teg i Owen Hughes, mae'n ymwybodol bod y gwagle ar y tu allan, taflu pas dros y top, a RYGBI i fod yn deg, os fydde wedi jwmpo, bydde wedi twtsio'r goli ar y fflydlais yn credu seis o'r boi. Mae'n athletwr ddim, mae'n gallu gweld pam bod yna fuddsoddiad gan y Scarlets yn ei amser o. Ond y newid y tempo neu y cyflymder, a mae'n bas a hannar dydi, ychydig yn is, a fysa Josh Phillips o bosib wedi gyda'i rhyngipio hi. Dyna'r sgiliau chi'n ymarfer bob nos fawrth, bob nos iau, oedran ifanc. I fod deg i Owan, dan lot o pwysau mae yna i wneud y peth cywir, a dadlwytho yn gywir, a Ellis yn sgori. Y crwmau frawdo di mynd i America. Sy'n neb yn mynd i hawlio'r penawda ar teulu Hughes nag oes. War y teg. Ac am gic. Wedi cymanu honna i fewn yn ddws. A Llanymddyfri mewn llwyr reolaeth o'r ornes. Llanymddyfri 21, Abertawe 6. Bydd yn diddorol gweld beth mae Abertawe neud fan hyn gyda'r cic. Trwy diwethaf, dyma bach rhy bell gyda nhw i trial ennill yn ôl, so wedyn ni, felly bydd y cic ma lot fwy cystadleuol, ni'n trial cael ei dwylo ar y pêl, achos mae wedi bod tia 10 munud erbyn nawr bod nhw heb cael y pêl yn ei dwylo nhw. Harry Williams yn ei chodi hi yn uchel. A smonach gan y Llanymddyfri gwobrwyo'r bêl yn ôl. Templet edrych am y giclet traws. A'r opsiwn cywir ydy ar y tro, mae ni adlanu yn garedig. Mae'n cyffwrdd ymlaen. Reita, gyrch yn ôl at Lauren, mae wedi ffeindio fwy o gwmni ar y cyrion. Hugh Gustafson sy'n cadw cwmni fi. Ildio cicio cosp yn gynnar yn y gêm, di profi'n gostus yw. Be di'r neges ti eisiau gael ar y cae ar y funud? Rhaid roi gig cosp a chwarae hanner nhw. Sa'n ni'n chwarae probably 2 entry a 2 penalties gyda ni, a wedyn nawr ni'n chwarae mewn 5 munud o y half, a wedyn mae 2 cosp ar y llinech, a wedyn yellow card, a wedyn mae 3 gais wedi dod mewn, ond sa'n siŵr amdani chwarae chyfle entries gyda Llanymddyfri, ond maen nhw'n gweithio galed, a ni chi'n gweld y boi Scalis gyda nhw yn gryf iawn. Pwy yw'r arweinwyr ti'n edrych i gymryd reolaeth o'r sefyllfa yma ar y cae ar y funud o safbwynt chi? Pa'n i cico pêl y mas, jyst fel na, chwarae gyda pêl,
mae'n tîm fel Llanymddyfri moyn chwarae gyda pêl, so mae'n defender set, so rhaid ni cael gyda pêl chwarae set, a wedyn edrych ymlaen am fel cosp neu chwarae, os mistake yn nhw yn defence. Ond o ran y lleisiau, o ran yr arweinwyr, nes ti sôn am falle dibrofiad yn y tîm ym Mhen y Bont. Pwy yw'r boi sy angen falle sefyll lan i chi heno? Rhaid ni pawb sy'n un player mas, pawb mas o sgwad ni'n chwarae i ennill heno. Hew, diolch yn fawr. Ie, pob un angen sefyll fyny a cymryd cyfrifoldeb. Ac wrth i Lauren gael y sgwrs yna, wan ni'n cofio. Mae'r Ricky Guest wrth yn ochr un gyn chwaraewr Abertawe, nid unig Llanymddyfri. Do, gys i 3 blynedd melys dros ben. Un diwetha yn eich gyngrair. Joyous i clwb da. Edrych ar ôl y chwaraewr yn y wych chwarae tig. Richadbwynt, Bargoed, Abertawe, St Helens a fi reffio. O ddim hwnna'n uchel, guys. Uchelbwynt, i fod yn onest. O Bargoed yn tîm dda ar y pryd. Da iawn, dim anodd iawn i chwarae'n erbyn. Ond o'n ni i'r chwarae yma'r Fanc yr Eglwys, Llanymddyfri 21, Abertawe 6. Sgrwm i Abertawe ar gyrion y 20. A mae rhywun yn teimlo, fel chi sôn yn gynharach, Ricky, erbyn o lawr 1-4-1, mae'n angen cymryd bach o reolaeth a dwi'n just arafu'r bel, ond just cadw meddiant. Ie, mae eisiau nhw fod, fel ni'n gweud gyda, fwy cywir, a lot fwy o disgyblaeth gyda nhw. Mae hwn gyd i dod o cwmpo'r pel off yr ail ddechrau. Mae rhaid nhw'n gwneud siŵr bod yr ail ddechrau yn gywir ac yn glir, a maen nhw'n dod i'r pel o'r ail ddechrau mewn i adrannau'r cas i lot fwy gyffwrddus am gair i chwarae, achos yn byd yn wath na cael y pel o ail ddechrau a'r pel yn mynd eisiau nôl, neu'n rhoi'r pel nôl, achos ti ar y stodle cyn dechrau. Abertawe i lawr i 7 yn y pac wrth gwrs efo Chris Thompson, oddi ar y cae. Felly Joe Greaves, sy'n wedi rhael reng, Luca Giannini yn gwisgo 7 ond y safle rwythwr. Ie, wedi wario nawr sy'n rhetha o'r golwg erbyn Pen y Bont, ond dyle Llanymddyfri fod yn domineiddio fan hyn nawr. Un dyn yn llai, ond ar y pryd yn y sgrym dros agwedd y hit, mae Abertawe yn domineiddio Llanymddyfri. Ond ydy fan hyn yn lle ti'n gwybod yn y wyliadwrus yn y gofalus, ti'n gwybod gen ti'r dyn afantais, a wyt ti'n rhy ac yn or-awyddus i fynd amdan yr 8 dyn i giro'r 7 yma, lle ti'n gan bach o reolaeth? Na, bydden ni byth yn dal yn ôl. Bydden ni'n trial creu cic cosp. Achos, dylech chi fod hanner ffordd na. Dyn o Darllediad neud i ora fo. Ac Rhys syth drwyddi, a mae'r bel wedi cael ei dwyn ar y tir, cyfle wrth ymosod, bach o wagle ar yr ochr chwith yma. Sa fod dim cweit digon cywir. Greaves. Edrych ar y dyfarnwr, gofyn dwi'n cael chwarae'r 9. Na. Abertawe wedi dod dda fan hyn i adfer y sefyllfa. Afantais drosod, a oes na fwlch. Bach o cyfle fan hyn. Eto. Llanymddyfri'n euog ar y brydiau ddim yn sicrhau'r meddiant ar y tir, a Abertawe wedi dod dda i gael dwylo i arafu. Eto cam drafod. Wood. Yn dwy'n y bel. Dwylo. Phillips. Mantais drosodd y gig drwad yn trio holli'r triol ar ei hôl hi ma. Edwards. Yn neud yn dda hefyd. Y gŵr ifanc o golau gwyr. Mi'n credu bydd Harry Williams yn... bydd e ddim rhy apus gyda'r cic na, oedd yn cic wael, oedd ddim yn rhoi unrhyw cyfle, unrhyw un oedd yn chaso'r bel yn ymffodus, ond jyst rhoi cyfle i Llanymddyfri, gosgwng y pwysau, really. Mae eisiau Lee Rees mynd off y caf yn un yn gynnar. Yn codi hi, mae'n mynd tuag at yr ystlys. A mae'n cic arbennig y dda yn gywir. Ac os ni'n sôn a Sky yn sydyn i ci amdan Ellis Mee yn gawr o fachgen 6-4 modfad, wel, mae Lewis Edwards yn gwisgo 10 i Abertawe, hefyd yn 6-4 modfed, ond dim ond 17 mlwydd oed, Coleg Gwent, oedd yn yr ysgol bore yma. Odi, mae fe'n slab yn y foefyd yna, dwi. Licen i gweld mwy o'r pel yn ei ddwylo fe, os mae Abertawe yn cael y bel, i gweld beth mae'n gallu gwneud. I cael rhywun yn ware ar oedran na, gobeithio, mae'n dangos i gallu e. Dyna fo. Hefyd cael llawer o gyfle eto
Temblet y gofyn ddod o i'r ochr chwith fa. Y gig drwad. Trio creu rhywbeth o ddim byd, a mae wedi hefyd i aden i chi bedd ar y llawr. Mae Edwards. Rwan, Abertawe ar y droed flaen. Di troi amddiffyn Llanymddyfri am eiliad. Y gig gosb. Ni'n gwybod y perig mae Phillips yn ei gynnig. Ond wedi checkpoint y ddigon erbyn hyn, dwi'n rhy siŵr. So carion dda mas Sam Matthews. Turnover's fine there, guys. We need 8. Yeah, you've wrapped yourself around the ball. Yeah, Evan Sheldon. Yn troseddu. Benedi fan hyn, ti'n mynd am y pys a 3 pwynt dibynadwy. Josh Phillips neu wyt ti'n gorfod am y gornol? Wrth ystyried. Bydden ni'n mynd i'r cornel i fod yn ochr onest gyda'r sgôr nawr. Os bydde fe mwy tin a lot fwy i golli, bydden ni'n mynd am y pist. Ond ie, penderfyniad cywir i fi. Just bod y cic da hefyd erbyn Harry Williams. Ar amseriad yn berffaith, Chris Thompson nôl ar y cae. Felly Abertawe nôl i'r 15. Byddai'n diddorol gweld beth mae Llanymddyfri yn mynd i wneud fan hyn. Oedden nhw'n mynd i cystadlu neu sefyll ar y llawr i trial stopio'r sgarmes midol. Ie, tro cyntaf wedi gweld y Chris Gwyn yn yr ardal yma. Yeah. Okay, staying where we are, boys. Yeah, just stay on your mark. Yeah? Take off your house, me. You're good. Stay where we are. Let's go. Jamie Cox. Un o sawl gyn chwaraewr Aberafan. Sydd ebyn un yn chwarae Abertawe. Gynt y blaen. A hefyd war eich Llanymddyfri, Owain. Ysgarmes. Yn dechrau codi stem. Llanymddyfri. 1 out the round. 5 out the round. Ddim yn chwegian eto. 6, leave him go. Cripian yn ei blaen yn ara bach. Edwards yn ymuno. Lle mae hon yn mynd i'r tir. I'r lawr yn naturiol medd y dyfarnwr. Giannini. Edrych am ei drydydd am y tymor. Fawr y led gan Abertawe yn rhywsyn ei gilydd. Mae'n ei dwy'n gan y porthmyn. Ni Rhys yn tyrchu amdani hi. A cyfla wedi fethu. Unplayable, guys. Turnover. Unplayable. Joe Thomas. Cyn chwaraewr. Y gweilch, Caer Lir. Y Houston Sabercats i enw amball tîm. Jack o gwych gan Evan Sheldon fan hyn. 3 dyn erbyn e, dal yn y mas gyda'r bil. Chwarae teg. Mwyn doniau da a cryfder hefyd. A'r awch i sefyll mewn na. Mae hwnna'n sgil galed. Heb pwysau, ond gyda gyd o'r pwysau yna i cael yr awch i sefyll mewn na. Sut i gydysgu hwnna'n anffodus? Gwrs. Reita, digon o chwaraeon ar y ffordd S4C dros y penwythnos. Cychwyn nos fori, Triathlon Llandudno am 8 o'r gloch. Ac yna dydd Sul, hanner dydd, gewn ni Rally Ewrop. Ac i chi ffyddlonion, y bel hirgron, Dreigiad Benetton o Sadwn o 7:15. Dydd Sul y gweilch. Yn erbyn Ulster am 2 o'r gloch. Caerdydd o'r teithio i Gairedin. Ac yna wrth gwrs nos Iau neso yma ar Super Rygbi Cymru. Abertawe unwaith eto'n tro hyn. Ar y Glan Môr yn erbyn Pontypool. Sgrym enfawr fan hyn o wain i Llanymddyfri. Mae rhaid nhw fod yn gywir, mae rhaid nhw fod yn siarp da, mae rhaid nhw fod yn isel. Achos gallai hwn fod yn cic osbi Abertawe yn weddol cyflym. Os maen nhw'n troi bel drosto, pwy o'r beth sy'n digwydd? Ond y blaid Abertawe ta, beth ti'n gwneud? Bocsio nhw fewn, cadw nhw'n dyn fel bod y gic dan bwysa, neu ti'n ymosod y sgrym i gael? Bydden ni'n ymosod y sgrym a gamlo, ond bydden ni'n trio mewn mlaen o war y teg Llanymddyfri, maen nhw wedi mynd rown nhw. Mae i troi, pa ffordd mae hon am fynd. Chwarae mynd yn ei flaen. Grym. Y pac y dadlwytho yn signo yr egni allan o goesa y gwynio. Ma' na le. Warren. Bron a darganfod y cyrion. Thomas sy'n gor'o ildio. Yn i'r afi rwan. Nôl i blaenwyr.
Dan bwysa, mae Llanymddyfri ar y bôn, Worrell. Leave the ball, come boys. Yeah, it's fine. Mae yna. No, take a yard, you're not back foot. Keith David. Camwch yn ôl. Geraint Powell. Rhys sy'n codi'r gic. Llanymddyfri'n erlu dy bel. Mae di mynd yn ôl. Oddi ar y crysau gwyn, ond allan ar ei phen. Mae'n anffodus i Warren. Ond Llanymddyfri, bwyty wneud bach o smonach am hwnna, ond i fod yn deg i Rhys, cic ystadleuol dros ben, ond mae eisiau mwy o trefn dyn nhw ar y foment, ar y pas cynta. Mae'n rhaid nhw'n ei siŵr bod y chwaraewyr yn y llefydd iawn, a bod nhw'n lot mwy cywir yn y roc. Sa'n siŵr fel oedd hwnna ddim yn cic-osp erbyn Abertawe fanna. A gyrff a dwylo ar y llawr, gyda naill ochr ar llall. So mae'r bel i cael ei troi, so mae rhaid i pobl gadael yr fynd. Jamie Cox yn gywir i fi dafliad eto. Lle Lewis Lloyd yn safle'r bachwr sydd yn teithio allan efo'r gweilch penwythnos yma. Yn cychwyn yn y crysif 6 yn dangos ar sefyllfa anafiadau y rhanbarth. Llai da gan Sam Matthews, mi wedi bod yn amlwg yn y hanner y cyntaf yma i Abertawe. 5 guys. Ed Sgrag. Ilgyr Gosp. Ac efo be, 2 funud a hanner ar ôl. Abertawe yn gobeithio allan cael rhywbeth arall ar y sgorfwrdd. Ie, i fod yn deg, maen nhw'n cadw mynd at Llanymddyfri, ond mae eisiau Llanymddyfri fod lot fwy cywir. 5 red clashing, guys. Yeah. Put the weight on the ball with the carrier. You took it to ground. Keep the weight out. Edrych ar Ed Sgrag dwi'n hyn i weld be'n union nath o. Ie, mae Dreichia. Dwi'n mynd i gormod chwaith ydi, i fod yn onest. Sa'n siŵr os oedd y dyfarnwr yn gywir hwnna, i fod yn onest. Mae pennaeth y dyfarnwyr wrth yn ochr i fan hyn. Ian Davies yn siŵr o fod yn nodiadau. Eita, dyma ni cyfla arall i Abertawe. Matt Dodd. Haie. Y blaenwyr yn trio taro'r tylle. Temblet yn newid cyfeiriad. Dim llawer o ddynion Matthews. Eto trai da gan y canolwr yn ennill rhyw hanner llathan. Oes y foch. Edrych ar yr ochr dywyll. Warren. Yn ffyrdio'r dyn yn ôl. Cam sefyll. Lle rheol fantais. Cyfle chwarae yn rhydd i Abertawe. Mae yna ddynion ar ochr dde. Mae newid cyfeiriad ma nhw. Matthews yn disgwyl. Yn bel methu dod i'w gyfeiriad. Temblet yn mynd y sydyn. Mae yna gyfla. Mae o drwad. 5 metr yn brein. Angen cymorth. Mi ar ei beno. Angen y ddau. Dyma gyfla i raidd cyn yr hanner. Eiliada'n unig ar ôl. Pwyll piau i dîm Hugh Gustafson. Dwy fedr yn bryn. Newid i'r dde, rhoi cyfla i'r olwyr. Wedi llorio Worrell. Wedi cael ei ddwylo ar y bel. O cadw'n fel yn ei fod fan hyn. Gwedi taw Morgan Jones with it, the Cadamel. It's an attacking situation. He's come through, he's taken the 9. Yeah, it's a cynical act. You've come through, you can't play the player that's at the position of 9. On the line, now put time on. Morgan Jones. When you're ready, Skip, tell me when. Yeah. So clear bod unrhyw amheuaeth wrth neb fan I fod yn onest. When we're good to go. Okay? Yeah. Ni bydd o methu. Panhelaeth o gychwyn yr ail hanner. Ond y bwysicach i Abertawe. Cyfla i fanteisio ar y dyn sy'n bryn. Hwnnw nhw'n challenge enfawr nawr. Mae rhaid i nhw wneud yn siŵr nhw'n dalai pwysau, dalai siap, a hefyd sefyll yn y brwydr. A beth sy'n anodd i Llanymddyfri yn y syllau amddiffynol yma, lle dwi'n siŵr fydd yr blaen esgellwyr yn barod i seithi allan gan bod nhw naill ochr ysgymru chwarae Abertawe, fydd rhaid nhw bacio lawr yn dyn o'r cymorth i'r rheng blaen.
Fi'n siŵr bydd yr ddau prop yn gweithio nhw i wneud siŵr bod nhw'n sefyll arno mor hir yn nhw'n gallu. Achos os mae'r ail gwthiad yn dod, mae'n lot mwy caled pham sy'n dechrau wrth y siodle. Temblet yn bwydo. Giannini yn codi yn syth. Yr heng ôl na wedi signo i fewn. A mae'r prif saith. Oedd ar fod y sgrym, Luca Giannini wedi sgorio. Luca Giannini yn dangos y cyflymder wrth cefn y sgrym. A cymeryd i gyfle, war y teg. Gorffeniad gwych. Gorffeniad gwych, a dyna lla oedd rhywun yn boeni amdan o said wrth Llanymddyfri. Y rheng ôl yn gorfod aros yn dyn, pennau lawr ddim yn edrych. A hefyd, Aaron Warren oedd wrth cefn dyn o dal y fal. So, od yw ein gwybod i rôl fanna fel blaen y sgellwr. Sa'n siŵr. Na'i ddeud na efo'r canlyniad ar y ci wrth y chwiban hanner cael i'ch chwythu. Ac bod Llanymddyfri lle di rheoli rhan helaeth o'r hanner cyntaf yna. 3 chais i'w henwa nhw. Mae ail gais Abertawe. Hwna gan Luca Giannini wedi closio'r sgorfwr na. Llanymddyfri 21, Abertawe 13. Un ar hugen i 30 felly y sgôr ar yr egl. A mae'r ddau chwaraewr wnaethon ni roi sylw i cyn y gêm wedi sgorio Luca Giannini just cyn yr hanner, a dyma fe, Ellis Smith yn y Sianeli Llydain yn cipio cais pan o dyn o fantes gyda Llanymddyfri. Ond Abertawe falle fydd yn mynd mewn i'r sefyllfaoedd newid ar nodyn uchel. Maen nhw nawr hefyd, maen nhw i hun gyda dyn o fantes wedi Morgan Jones cael cerdyn felyn, a yn bwysicach byth, Nathan, maen nhw wedi cymryd cyfle gael eu hunain ar y sgorfwr. Ie, oedd hwnna'n holl bwysig, ynddo fe. Y ffaith oedd wedi dod mewn i'r gêm yma. Dyn mewn Ricky. Mae wastad yn slow. Wastad yn slow. Be sy'n ei bod? Dwi'n gwybod fysi. Ond na, dwi'n mewn i'r gêm yma. Oedd e wastad mewn i'n cwpwn y her. I bod yn pob clod i Abertawe. Maen nhw wedi cael eu hunain ar y sgorfwr, fel chi wedi gweud. Maen nhw wedi bod yn edrych am rhywfaint o cydbwysedd, ceisio ar y gêm pragmatig, can roi pêl tu ôl i Llanymddyfri, ond unwaith eto ni'n gweld y camgymeriadau yma a falle diffyg ei fedrwydd yma Gus di sôn amdano cyn y gêm. Ie, Llanymddyfri, Ricky, sydd wedi bod mewn reolaeth am rhan fwyaf hanner cynta yna, a mae tempo nhw falle yn peri problemau i Abertawe a'i sgarmes. Odi, ond hefyd, fel wedi sy'n yma'n Abertawe, mae lot o camgymeriadau wedi bod i'r Llanymddyfri hefyd. Mae eisiau nhw stopo'r gwallau yn y drannau'r gêm fel hyn. Gaethon nhw tair cyfle a cael dim byd cyn cael y cais yma. Mae rhaid yn nhw cymeriad i chances nhw, achos maen nhw'n mynd i fod mwy bring yn yr ail hanner. Ie, ond maen nhw wedi cael goruchafiaeth yn y sgarmes, a mae'n ffordd i gosod y sylfaen yn gynnar yn y gêm. Oedd e bron y bod, fel bod y dyfarnwr wedi penderfynu yn dod. Do, ond eto, mae rhaid yn gwneud siŵr bod nhw war yn adrannau cywir y ca. A hefyd, phan maen nhw'n cael yr ail ddechrau, mae rhaid nhw fod lot mwy cywir. Dwywaith maen nhw wedi nôl mewn ar ôl yr ail ddechrau, a rhoi cic-cos bant yn syth. Felly ti'n rhoi'r argraff i fi, fydd Llanymddyfri yn meddwl siomedig yn mynd mewn ar yr egwyl. Nathan, be yw dy barn di? Er gweitha'r ffaith, maen nhw wedi sgorio trichais. Warren, Finn a wedyn Ellis Smith. Na, fi'n gytuno, Ricky. Jyst yn edrych falle ar y ceisiau. Maen nhw wedi bod yn opportunistic, a maen nhw wedi cymryd y cyfleuon, ond maen nhw'n holl bwysig wrth gwrs. Ond maen nhw agweddo o chwarae sydd wedi gadw nhw lawr. Ni'n gweld falle mi yn ware, mae fe pob tro mae fe'n cael y bil yn ei ddwylo, mae fe'n bygwrdd. Felly, i fi, nes i sôn yn y pwynt sylweddol bod e'n pwysig na. Mae wedi bod yn ceisio cario ymlaen gyda'r one-up runners yma. I fi, mae'r lle a cyfleuon ar y tu allan, a dyna ble ni'n tueddu gweld o ddi Llanymddyfri. Faint o hwb fydd e bod Luca Giannini wedi croesi, a rili wedi cael bwlch na, just cyn yr egwyl? Amser cais yn wych na gore. Oedd eisiau fer Abertawe, a i fod yn deg, oedd Aaron Warren fel blaen y sgellwr, oedd yw'n gwybod i rôl mwy na thebyg, oedd ddim, a Luca i fod yn deg wedi cymeryd y cyfle wych.
Right, okay. Wel, nawn ni falle dadansoddi'r gêm ymhellach jyst cyn dechrau'r ail hanner. Fyddwn ni'n cael cwmni yma ar y cae yn ystod yr eigol. Fyddwn ni'n siarad gyda John Auld, pennaeth datblygu chwaraewyr Undeb Rygbi Cymru. Ond cyn ni, mae Pontypridd sy'n chwarae yn yr uwch gynghrair wedi cyhoeddi datganiad yr wythnos yma yn dweud wrth ddod i mewn i ail fis yr uwch gynghrair gallwn fod yn ofalus obeithiol yn bod wedi gwneud y penderfyniad cywir i beidio ymuno ar gynghrair datblygu newydd Super Rygbi Cymru. Hyd yn hyn, rydym wedi gweld torfeydd da rheol Sardis a mae gwerthiant tocynnau y tymor yma hefyd yn uwch na'r llynedd. Dyma Rygbi Cymru go iawn ac rydym yn parhau i fod yn rhan yn atod o'r gêm fel yr oeddym yn y gorffennol, fel yr ydym yn awr a fel y byddwn yn y dyfodol. Hey, John Alder, thank you for joining us. We heard from Pontypridd there, but I want your general reflections on, what are we, week 5? How do you feel Super Rygbi Cymru has gone this far? Yeah, well, we're steaming into round 6, and great to be here. Thursday night lights, Church Bank, the brand new pitch, another good news story in the league. We're really pleased with the progress over the first 5 rounds. I think generally games have been really competitive. We've seen a great style of rugby. On average, we're getting sort of 50 academy players each week getting game time. Lots of those are under 20s eligible. So I know my colleagues Rich Whiffen, Andy Lord are excited that our young players are getting game time ahead of the Six Nations. That'll be coming up in the spring. 10 really good clubs that are really ambitious and we're working really closely with. And our 4 professional regions also supporting them and learning as we go. So yeah, we're really pleased. John, correct me if I'm wrong, but you're probably more interested in more the human side of the player development. So how have you seen things progress there, and has that kind of network of support been what you've expected? Yeah, well, I think none of us can do this on our own, so I think working with the 10 clubs, working with our professional regions, all of these environments which are supporting our best young players and ensuring that they get what they need when they need it to stretch, challenge themselves so they can go and fulfill their potential. So I think we're monitoring. We've got lots of players in the system across all the age groups, but particularly for Super Rugby Cymru, it's playing a really critical role for those players as they graduate age grade. Also for players who maybe have been missed by the system or are coming in late developers. A couple of players that we know now who are now working with the regions who haven't come through the traditional academy route. So that's another great opportunity through Super Rugby Cymru. So you've just alluded to it, so the players that potentially have been missed. So how do you continue to ensure that happens in the lower leagues below Super Rugby Cymru? There's a lot coming down at the moment, but how are you going to ensure it keeps coming up? Yeah, well, I think sort of Mark Reader Roberts' comments about the leagues. Like, we want thriving rugby at all levels. You know, right from grassroots, a thriving domestic community premiership's a really good thing. That's another vehicle for players to go and test themselves. But I mean, for us, really, Super Rugby is the primary domestic playing vehicle for our young players. We might get the odd player that comes through a different route, but we would want to see them playing in this league. We are seeing 6 players make the step up to the Ospreys. They're playing out in Ulster this weekend. Toby Booth has talked about the issues of having smaller budgets, smaller squads sizes. But for those players, are they more ready? I hope so. I mean, I think at the moment, the way things are, that they're if they're good enough, they're ready. I suppose we would like, perhaps in an ideal world, for a longer period of time to get ready. But the way things are at the moment with squad sizes, then players are having to step up. So the job for our coaches and across the system are ensuring that they're as best prepared as they can be. But they've always got this environment to fall back to if they need game time. John, thank you very much. We haven't got much time here. So I'll let you go. Diolch. Lovely ti eiliad fe Welsh from you. A mae wedi bod yn wythnos prysur iawn yn dywe yn byd Rygbi Cymru. Newyddion wedi dod i law heddi yn dilyn ymddeoliad Jonathan Davies, bod Gareth Davies wedi ymddeol o rygbi ryngwladol yn unig. Mae'n un sydd wedi chwarae, wedi ennill camp lawn, pencampwriaeth 6 gwlad, tlws y gyngrair gyda'r Sgalets fydd yn golled. Mae fe wedi bod yn golled enfawr, a mae fe wedi bod yn was ffyddlon iawn i Cymru dros y blynydde. A mae nid jyst y ffordd yn ware, ond falle y ran oedd yn ware yn y garfan hefyd, personoliaeth. Oedd yn un o'r chwaraewyr sydd yn gweithio yn fwy o galetach na unrhyw un arall yn ei crafft ef. Felly mae fe'n rhywbeth mae fe moyn wneud yw canolbwyntio ar ei gêm domestig nawr, felly
pob lwc iddo fe. Fi newydd sôn falle be mae fe di ennill, ond yr atgof mwy am Ellis o Gareth Davies, 2015, Cwpan Byd yn Twickenham yn derbyn y bas o Lloyd Williams ac yn croesi. Ti'n cofio lle o ti? Odw, rŵm stafell lan star yn clwb rygbi Abertawe, o'n i just i war y gêm, a ni'n gwylio fe gyda'r tîm. Ni gyd yn cofio ble o'n i y diwrnod na'n di ni. Reit, ond dyna ni, mwy o rygbi ddod i chi dros y penwythnos, digon o rygbi ar S4C o'r bencampwriaeth rygbi unedig. Y Dreigen erbyn Benetton, Ulster erbyn y Gweilch, Caredin yn erbyn Caerdydd, honno i weld dydd Sul, a wedyn ni yn Abertawe, wythnos nesaf tra bod nhw'n croesawu Pontypool. A mae raglen arbennig iawn ar gael ar S4C Clic ar hyn o bryd, yn dilyn neb llai na'r gŵr yma, Nathan Brew. Mae yno, i Mike Phillips, Robinson, pas hyfryd i Nathan Brew, cais i'r ysgellwr i fethu gap cynta. Nathan Brew ydw i, cyn chwarae o rygbi gyda Chymru, y Scarlets, y Dreigiau a Brister. Ges i arfa lywyrchus a llwyddiannus, ond ni wastad yn teimlo bod rhywbeth ar goll. Dwi'n byw yn Abertawe gyda fy ngwraig a 5 o blant. Ges i fy magu yn Rynaman gyda fy mrodyr a chwiorydd. Cymrais yw mam, ond mae dad o Ghana. Drwy gydol fy mywyd, dwi wedi cario cyfrinach deuluol, syfrdanol. Richard Nathan Brew yw fy enw llawn. Ges i fy enwi ar ôl hen daid, Richard Brew, un o fasnachwyr caethweision mwy ar byd yn y 19fed ganrif. Gwerthu pobl, oedd busnes y dyn, roedd ei enw i fi. This was the dirtiest business that mankind has ever known. Bydd y Richard Brew yn gwneud bron o bod popeth i wneud elw. Mae'r holl hiliaeth yma, mae gyd yn deillio o'r gyfnod ceisosiaeth, gyd yno. Nawr, rwy'n barod i wynebu'r gorffennol. Gyda fy nhad Collins a fy chwar Rachel, dwi ar daith i ddarganfod mwy am Richard Brew a'i weithredodd. After the rape, they were taken back to the dungeon. Every single footstep that a Brew took up until you were born is very much a part of who you are. Raglen i weld ar S4C Clic. A sut brofiad oedd yn dilyn dy hanes di a treulio gymaint o amser yn Ghana fyd? Wel, oedd yn profiad anhygoel, llawn emosiwn. Tro cynta i fi mynd mas i Ghana. Mynd mas gyda dad a chwar fi yn rhywbeth holl bwysig. Ond hefyd oedd yn profiad eitha dynol hefyd ar brydiau. Felly ie, mae fe'n raglen eitha emosiynol pwerus i fi a'r teulu hefyd. Ie, edrych mlaen i wylio fe. Rhaid, mae'n bryd i chi ail ymuno a'ch sylwebwyr, Nathan Brew. We'll join Dave Rogers for English language commentary a Ricky Guess sy'n cadw cwmni o Wan Gwynedd. Diolch boys. Yr ail hanner, mae'r fancr Eglwys ar fi'n cychwyn. Llanymddyfri 21, Abertawe 13 ydy hi ar hanner. Morgan Jones yn y call cost dal i fod i'r porthmin. Wrth i Iowan Hughes ail gychwyn y gêm. Am bron ei cholli hi, ond y ddau ail afal. Mae Geraint Powell ac efo 8 pwynt o wahaniaeth ar y sgorfwrdd. Yr Abertawe sydd wedi bod yn y ras yn ormodol ar y cynta. Yn gobeithio closio'r bwlch ag o'i pwysa ar y pencampwyr. Worrell. Mor weithgar y blaen a sgellwr. Yn isgyr. Fwydig weithgar o ran yn neud gwaith caib ar haw di taro 70 ryc. Yn y 5 rownd agoriadol. Super Rygbi Cymru. Wedyn ymlaen o ddwylo Josh Phillips. Un chwarae'r Pontypridd allan elli. Honna di brofocio lawr cae. White, come backward. Yeah, good. Y gicni'n dda. Llanymddyfri nôl tuag at hanner i hunain. Ac fel
pob cychwyn o bob hanner Ricky Guess yn ôl y blwch sylwebu. Cyntaf, bwysig fod yn gywir ac yn lân, ond i Abertawe, mae'n bwysig bod nhw'n sgorio gynta. O, twyd, yn meddyliol, mae fe'n hwb, mae lot o hyder yn gynnar i pawb. Just i setlo. A dwi'n drod nôl mewn yn y gêm. Llanymddyfri sy'r meddiant. Yn dechrau. Gweu patrymedodd ar hedwyr mi. Abertawe eto. Cael ei bacha ar y bel. Dino Darllediad. I stopio. Yn sownd. Hughes. Cyffred arall i Baldwin. Yn ôl, Template. Yn cael ei lusgo o'r neillu. Rhys am eiliad yn swnio bod yna le ar yr ochr dywyll. Wel, lle fydd eisiau, dy mewn ar gêm cico fan hyn. Lle cico o dan bwysau. Cico i roi y pwysau ymlaen, felly. Cic yn uchel. Edwards yn gadarn o dditani. Abertawe, mae yna hanner cyflas nhw'n dymuno i drio i bach o led ar y bel yma. Ond faint o chwarae nhw'n eisiau gwneud yn hanner i hunain di'r cwestiwn. Lot o chwaraewr yn o'r i trag i'r Abertawe, ond maen nhw'n lot mwy pragmatig. Maen nhw'n cico'r bel bach mwy cynnar na Llanymddyfri. Ond hwnna'n cic wael. Hwnna'n cic anffodus dros fe. Pwyso mesur i opsiynau. Eto, deganfod y gwyrdd. Gen gicio'r i gychwyn. Oedd hwnna'n hwyr, dwi'n meddwl. Dyfarnwr yn meddwl bod e'n iawn. Yn deganfod yr ystlys. Yn berffaith yn gwthio Abertawe yn ôl. Na rhywbeth sy'ch chi'n gweld yn aml. Aaron Warren yn cico'r bel. Ond war y teg. Pwyso mesur y gic. Ac am chwaraewr yma, Aaron Warren wedi bod i Llanymddyfri. Cyn heno, 247 gêm i'r clwb, 113 cais. Ac wrth gwrs, mae 114 wedi'w sgorio heno. Fi'n credu bod sgorio'r cais mwyaf yn hanes y clwb yn gyfan gwbl. Keep it up, Red. Stay doing kick. Yeah, we can go. Llanymddyfri. Ni edrych i'r eich lle. Dyma fo Warren. Torri nôl tu fewn yn curo'r dyn. O, eto, tynnu'r dyn bron iawn nôl. Edrych am y bel ddim yn... O, mae hwnna'n uchel. Dyma ni. Gall hon fod... Syn ddim yn felyn os nad yn goch. A fi'n credu bod hwnna'n melyn. Mae bach o nywid myna. Mae'r uchder wedi cwmpo nag oes le. Lot o gwthio fan hyn, dim lot o... Dim byd arall. Lot o wynt poeth. Thumbs off, guys. Os bys na dyfarnwr teledu yma, dwi'n siŵr sy'n trwy'r broses. Amlwg un peth, un cynnig mae'r tîm yn cael. Cedd y melyn, fi'n credu. Fine. Okay, so we have head contact. Do we have foul play? So the player for me is coming in. I think he can be lower. I don't need you at the moment, thank you. Yeah. So we have foul play. We have high degree of danger. We have mitigation in that the ball carrier drops at the last second. Yeah. I'm on a yellow card. Okay, thank you. Yeah, no, it's fine. Captain, I'm the two. Yeah. Right. Evan Sheldon. Yeah, so, look, boys, from my perspective, you could have done more, you could have been lower, okay? But there is a mitigating factor in that the player has dropped level at the last moment. We're looking red to yellow, okay? Yeah, fi'n cytuno gyda Keith David, mae yna penderfynu cywir. Oedd yn glir yn ei esboniad fanna, oedd danger, ond wrth cwmpo'r uchelder o'r cario'r y pel, mae hwnna'n dod lawr a drosedd wedyn o cadw'n coch i cadw melyn. Ni'r ail chwarae. Bod o wedi gostwng rhywfaint, dal mo bod o'n ysgeilus. Ysgeilus dros ben i fod yn deg, ond so ddim llawer reolaeth yn ei ymdrech i dacl ymwys. Just dim nag oes i fod yn onest, ond na'r fath o chreu o ryw efo Sheldon, mae fe yn
chreu difyr, mae'n gryf, mae'n fawr, mae'n gorfforol dros ben, a mae jyst i mynd dros y marc fan'na yn anffodus. Ie, ac wrth i ni weld, diogelwch chwaraewyr, dyn ni'n annog wrth gwrs wrth i Joe Thomas dderbyn triniaeth. Ie, fi'n siŵr bydd Joe Thomas lan ar ei drad yn weddol sydyn. Mae Joe yn chreuo'r y brofiad, mae'n difyr, mae'n gryf, mae'n galed, mae wedi bod bwyty yn blynydde, ond mae rhaid i'n siŵr y meddygol bod popeth yn iawn. Siwsa Hugh Gustafson yn dymuno gweld honna eto ar y teledu. Ddim eisiau colli un o erweinwyr ar y cae, ac os wrthyn nhw ymdrechu ddod yn ôl i fewn i hon. Ac beth sy'n ddifyr wrth gwrs, 2 cardyn melyn gen Llanymddyfri lawr i 13. A fydd dyma'n gyfla, mae rhaid i Abertawe bod yn ddigyfaddawd a mynd am y ceisiau, mynd am y pwyntiau. Ond hefyd, mae rhaid cael control. Sy'n eisiau mynd yn rhy wyllt nawr, achos phawn ni'n colli control fel chwaraewyr, ni'n colli synnwyr. A wedyn, ar brydiau, ni'n neud penderfyniadau gwachgog, ond mae'r cic na wych. Mae'r cic na yn wych. Perlan i'r gornel. O fewn 10 metr. A cofiwch chwan, 2 yn y cell cosp. 2 ar heina o'r pac. Stay guys, okay? Felly i bob pwrpas, mae'n 8 crys gwyn yn erbyn 6 o'r coch. Felly sgarmes symudol. Bach yn lletwyth yn symud y bel na. So keep it up, mate. Keep it up. Mae'n dechrau mynd mlaen nawr. Ac yn troi, yn trio newid pwynt yr ymosod, y bachwr. Stewart Worrell. Anwcus. Stewart Worrell yn wych fan'na. Away white, ball is there. Yn trio dathlu, ma' nhw wedi i'w dwy'n Llanymddyfri. Wedi methu sgorio yn y gornel man. 2 achlysur yn y hanner cynta, Abertawe wedi methu'n gynnar. Ydy honna dros yr ystlys. Angen bach o seibiant. A Llanymddyfri yn dangos ei safon. Bydd ddim Hugh Gustafson yn hapus o gwbl gyda Jamie Cox. Dyle wedi sefyll yn glwm i'r sgarmes midol. A aros a cael lot fwy o pwyth. Just i dal ymlaen as bod y chwaraewr yn dod tu ôl i fe. Mynd yn gynnar, Stewart Worrell ar blat i fe. A dyna'r peryg, ti'n newid pwynt yr ymosod wrth droelli, ond ti'n agor dy hun i gael dy daclo, achos erbyn hynna mae'r bel a'r bronion blaen y sgarmes yn dydi. Oeddi, ond mae rhaid i cael lot o ymynedd wedyn i ddim panig o ddim jwmpo plant o sgarmes. Mae Abertawe yn dod yn drwm fan hyn. Ie, y blaenwyr yn hyrdio fewn i ardal y dacl. Y props Cyn Haier a Ed Thompson oedd yn sefyll. Newid cyfeiriad. Bach o le dros y top. Y bel na'n berffaith i ddwylo Brandon Wood. Wood drosod. Y bachgan o'r mwmbls. Mi'n credu ddwn ymlaen. Go try guys. Forward pass. Di ddim di ganiatáu. Simanwr yn y lle gywir. Scrum guys. Good. 1 and 3 guys. Os ydyn ni'n sôn yn y hanner cynta a'n Llanymddyfri yn methu cyfleuon a pwyntiau ar y cywirdeb. Mae hwnna'n agos hefyd. Mae hwnna yn agos. Ella bod y linell felyn yn gymorth i'r dyfarnwr cynorthwyol. Llathan o bosib. Llathan o bosib. A sa'n credu oedd y dwylo mynd sy'n nôl fyd o wain i fod yn onest. Ni'n disgwyl ar y dwylo, mae popeth yn mynd sy'n mlaen. Ie, ac os y Harry Williams oedd efo'r momentum ar rhedeg ymlaen, ond gan bod yn stond, di'r bel yn teithio ymlaen hefo chdi nedi. Mae lot mwy caled i paso fyd i fod yn onest, yn stond o trial. Symud y bel yn rhyw fath o siap. Ie, ond sa'ch di o dod law chwith i hoelio hwnna, bysach? Bydden ni wedi cico yn credu. Lot mwy cywir. Cyfle Llanymddyfri nawr, trial dod i fwy o pwysau trwyddo'r scrum. Jamie Hughes a Berry Watkins yna, doi dîm profiadol mowr wedi bod yn y safle tro ar ôl tro. Guys, on a hit I need you to hold and be steady until the ball comes in. Abertawe wrth gwrs yn gwybod bod gen i fantais yn yr ardal a nifer y dynion.
Let's go, guys. Yn trio codi'r pwysau ar y rheng flaen o Iestyn, Berian Watkins, Jamie Hughes. Dau wr profiadol wrth gwrs. Dau wr sydd wedi ennill y gyngrair a'r cwpan llynedd. Grab! Bind! Set! Codwy Jones ar y blaen asgell ar ochr agosa o'r llun yna. Rhoi bach y gymorth lawr y cae. Mae'n ei ffinger ystlys. Am hwnna'n gic bendigedig. Mae hwnna yn rhywbeth mae pob tîm yn ymarfer yn gael efo exit. Just scrum weddol cywir, cic cywir, a disgwyl ar pwysau mae fe wedi ryddhau ar y chwaraewyr y gyd. Wedi mlaen y car tu a 50 metr. Ie, adeiladu mi fyny do cyn y gêm, oherwydd yn amlwg, wedi dod awr i Scarlett efo gobaith yn chwarae i'r rhanbarth yn gyson byd i'r berfformiad yn hanner cyntaf yma. Neu ar ail. Mae wedi bod yn dda, mae wedi bod yn gywir, mae wedi cymryd i cyfleoedd, ond mae wedi defnyddio i faint yn yr awyr yn gywir fel y pawb yn disgwyl i fy'n onest. Y rhinwedda i chwarae ar y lefel ucha. Wrth i Abertawe a Phillips, reit i drwad i Wood. I cael cais wedi wrthod wrth gwrs. Mae yna fwlch reit yng nghanol cae. Gall nhw weithio heibio worl. Y bwlch na wedi gael yn glep erbyn hyn wrth i... No hands down, Rack! Codwy Jones erbyn Pawen yn ei wyneb. Let him go! Oh, yes. Rodri'n dangos i doniau judo, oedd arfer fod yn chwaraewr judo nôl blynydde maith. Sgil Andy i cael, dydi. Phillips i fyny ar Warren. Ni man y le yn y cefndir. Llandovery barod i gadw'r bel yn y dwylo. Mynd trwy'r cymala, trio gweithio'r tylla. Wrth ystyried bod nhw dal dyn yn bryn. Morgan Jones yn ôl. Eisiau Charswood lot yn well fan hyn. Ie, un y ddau, drwy ddim i fyny mewn llinell. Felly canner cyfle wrth ymosod am Abertawe yn derbyn. Mae yna wagle yn y cefna, ond y cic yn ddi-gyfeiriad allan ar ei phen. Beth mae Tremlett yn meddwl bod... Oedd y syniad y gywir, oedd y weithiau yn ofnadwy, ond mi oedd y gwagle yna. Oedd y gwagle yna, ond os ydych chi'n kick-off trod wyth, a sut ti'n cyfforddus, a ti'n neud yna, a ti'n jyst yn dod i pawb dan pwysau. Na fydd fe'n well, jyst mynd un cymal arall, lawr yr ochr dywyll, dechrau to, a wedyn trio'r kick-off. Ac yn diwedd y dydd, na gyd mae wedi neud nawr i Llanymddyfri, roi'r pel nôl i nhw. Don't change that forward, don't play. Y meddiant Abertawe yn nofio trwy'r canol. Hemmings erbyn hyn ar y cae am Tremlett. O, wedi cael ei rwygo rywsyn neu gilydd gan Chris Thompson. Oedd yn y call cosp yn y hanner cynta. Mae'n di fyny am ei walla Phillips. Y bas y wael, felly y gic lawr y cae. Y gic dda. Mae'n pwysau ar Johan Hughes. Ond eto yn gic arbennig. Williams. Edrych i fyny Tom Edwards. Rhedeg, mae'n siwr o'n be i wneud. Mae cyfle fan hyn i Abertawe, mae rhywbeth yn nhw. Williams eto mynd trwy'r dwylo. Edwards. Rwy'n mynd llawr y dir ar hyn o bryd. Hanner cyfleo wedi bod allai holli'r amddiffyn mewn drwy ddim di fanteisio. Williams, Matthews yn brysur, yn gri. Signo 2-3 o amddiffynwyr. Codi y gic yn uchel honna i gystadlu efo Edwards. Warren yn ennill hi. Yn gwiro hi'n ôl. Rhys Edson, bygwth ar y cyrion. Yn Abertawe yn fyw. Wrth bygwth mae Rhys yn darganfod un ar wylod sgarmesi yn gyson. Mae fe'n... Dwi ddim yn
peth ni'n gweld fel arfer, ond i fod deg Abertawe, maen nhw wedi marco fel lan a maen nhw wedi gwneud jobyn weddol lan ys nawr. Mae'n arian byw o chwaraewr fel dyn ni gyd yn gwybod. Codi hwnna'n uchel. Y ras am y bel. Phillips yn gywir, derbyn y dacl. Tackle, release, good. Eto, mae'n gyfla, os y bel yn gynt. Bach yn arfer ma Abertawe weithiau i symud i oddi ar y llawr. Ie, maen nhw tyma bach yn ddifeddwl. Maen nhw'n doi meddwl yn trial i ni am ware fe, i ni am cico'r peth. Sa'n siŵr os maen nhw rhy gyfforddus yw beth yw'r plan. Wel, a ella dyna di'r gwendid yn yma. Lot o chwaraewyr ifanc newydd, yr ansicrwydd na i'r patryma. Mi codi i ben, defnyddio'i gyflymder. O amgylch Matthews, mae Mi yn y gwagle, yn llyncu'r tir i fyny. A fynd i hun, i dadlwythiad. Llanymddyfri, 5 metr yn bryn. Nôl ar ei drau, Baldwin. Mi ar ei ysgwydd. Rhys. Un pas arall o bosib. Na, Abertawe, rhyw sy'n ei gilydd, yn cael y drws. Phillips yn wych, y blaenwyr o amgylch y bel. Un hyrddiad arall. Mae Llanymddyfri drosodd. Y pedwerydd cais, y pwynt bonus. A'r sgôr wedi dod i Morgan Jones. Pwy mor dda oedd Ellis Mi yn dod mewn i'r llinell fan'na. Cael y hyder i baco hynna a dod i'r cyflymder ymlaen. Bleser i gwylio, ware teg. Arbennig. Fe wedi adeiladu fo cyn ac ystod y gêm. A mae o wedi sefyll i fyny i'r sylw. Yn o gwmpas Matthews oedd o ddim yna o gwbl. Eto edrych am gymorth. Yn mynd, o, ai yn hun. Ac yn dadlwytho. Mae Arbennig yn afon i'n llaw. Ond yn digon ymwybodol i cadw'r bel na'n fyw. A dyna beth dath o'r red gwych na gan Ellis Mi. Ac Llanymddyfri allan dangos ei profiad, ei safon, ei talent yn ddim yn rhithro digon haws as a taflu'r passes nag a colli'r momentum, ond yn neud y siŵr bod nhw'n croesi ac yn bwysicach oll, yn neud y siŵr bod nhw'n cadw Abertawe o hyd braich ar ôl y drws na. Gil agor yn gynharach. Y tosiad yn gywir gan Iowan Hughes. Ond Mi yn dal y penawda. Mi a chwaraewr syml iawn i cyn chwaraewr Quins Gyfyrddin, Newcastle, Nick Reynolds. Rydeg yn syml iawn iddo fe. Donia debyg fyd. Dim lol o'r ail gychwyn gan Llanymddyfri. Roedd yna dros yr yslist. Llanymddyfri 28, Abertawe 13. 24 munud i fynd. I bell efo drosodd i Abertawe wrth gwrs, ond dwi'n deud ar gychwyn yr ail hanner bod nhw angen sgorio i fanteisio ar yr dynion ychwanegol na. Drwy di methu wneud hynny. A di siŵr fydd Hugh Gustafs yn siomedig yn yr asesiad yna o bethau. Ie, ond fel mae pethau newid, gweld yr ail ddechrau fyna, lot fwy cywir gyda Llanymddyfri, a mynd off y ca i roi cyfle i pawb setlo unwaith eto. Ond eto war y teg i Abertawe, maen nhw'n trial chwarae na ddyn nhw. Maen nhw'n trial taflu'r bel yn bwyty. Elyddion yn dod i maes i Llanymddyfri. Mae Dom Coswth ar yr ochr agos yna. Wneud i ymddangosiad gynta i'r clwb. 17 mlwydd oed yn rhan o Academi'r Scarlets. A mwy pwysig i na, fe Steve Williams o clwb Cydweli yn dîm prawd iawn. Dod o tîm ieuenctid Cydweli. O gweld y crytyn ma'n ware i tîm yr ysgolion a hefyd tîm ieuenctid, mae dyfodol disgwyl gyda fe. Dan nhw'r ifanc 6 troedfedd tair modfed. 16 stôn a mwy. Dipyn o ffram. Nhw wedi ychwanegu. Bydd Chris Davies o Abertawe yn siomedig gyda'r sgrym na. Mae Chris yn sgrym yw'r grif. A fi'n credu dath ymlaen i'r cae trio sorto
Neu wneud e fwy cryf i fod yn onest ar ôl yr eddyddion o Berian Watkins a Jamie Hughes, ond yn anffodus dron ni, nath Llanymddyfri lot o well yn sgwm cyn ni a cael kick-offs ar ei gefn e. Sa'n siŵr os bydd yn hapus gyda size y Cris na ddo, Abs Cris ni'n gael nhw, ie? Definite barrel. Fe hen Cris di o ddo? Ie, byddwn ni wedi stretcho fe cyn ymlaen. Reit, Llanymddyfri. Ella yn ymwybodol bod yr gêm bron neu selio pwynt bonus yn y bag. Nhw eisiau mwy, nhw eisiau ymestyn y cyhyr yna. Wrth rycio arbennig y dda gan y gwynion. I dwy'n y bel. Mae cyflymder ysgan ymwys gyda Llanymddyfri yn môr araf. Mae'n rhoi cyfle Abertawe gwrthrycio ar y tro ni. Gwrthrycio da gan Abertawe. O, na cic. A gic anobeithiol. Gic anobeithiol. Wrth ystyried yr amser. Mi oedd Aaron Hemmings efo. Bydd Aaron yn siomedig yn hwnna. Mae Aaron yn cicio'r da fel arfer. Mae'n adran o'r gêm sy'n gryf dros ben. Niros Evans. Yn pasio'r negeseuon wrth gwrs y tymor yma. Mae yna bwynt bonus ychwanegol o ennill o 15 pwynt a mwy. A fe Llanymddyfri eisiau gwneud siŵr bod yr ail bwynt bonus na yn cael ei sicrhau. A fi'n siŵr bod hwnna'n cael ei siarad am yn y dran o'r gêm nawr, pan mae'r gêm yn stopi. Bydd pobl fel Liris, bydd pobl fel Roger Jones yn ei pawb yn ymwybodol o'r ffaith na. I wneud siŵr bod yr egni na dal i ware a dim eistedd nôl yn y byd. Ti'n fan o'r Real Newydd na? Yn hyrma, ydy o'n annog tîmau i barhau i chwarae? Ni chi gweld y meddylfryd tu ôl. A mae'n peth da. Sy'n byd gwael yn bwyty hwnna nag oes e. Dim ond positif deif o'r Real Newydd na. Sgan yn symudol yn hoffi y cresa gwyn fel yma. Mae'n disgyn oddi ar yr ochr Ed Thompson a Matt Dodd. Dal i trio weithio fyny. Jones. Dwi'n sôn am bobl profiadol, mae Roddy Jones bendant yn un o hynna degfed tymor i'r clwb. Rhys eto i colli'r bel, ond dyn nhw'n ôl 10 metr. Mae hwnna'n penderfynu warthus gan Keith. Gan Keith mae'na y dyfarnol. Fel yn y byd, dyw e wedi mynd nôl 10 metr hwnna. Wel, os dwi'n gywir, os di'r tîm 10 metr nôl, 5 metr mae'n cael cario wedyn mae'n cael tac yn cael ei wneud. Wel, mae rhaid nhw fod 10 metr o'r pwynt cyn dechrau nhw mlaen. Phan mae'r pwynt, dyw e ddim yn 10 metr, dyw e ddim wedi gweithio nôl, mae hwnna'n anghywir. O'n i'n just yn teimlo pe Keith o'r referees union. O'n i'n refer y sy'n dweud. Och, war y teg. O'n i'n mas o boff. Gai ddod i asesio chdi rhywbryd? Os di wain. Fi fel dyfarnwr pel drod. Ar y llun eich hanner. Abertawe. Iawn ta. Beth gyn o'r ôl i gynnig yn y chwarter ola? Hemmings. Williams. Giannini sgoriodd y cais. Foth ar tîm nôl cyn yr hanner. Rhaid i ni gweld nhw'n bygwth i'ch chi'n gais na. Yr ail gyrnod ma. Hemmings yn gorau ildio. Ie. Mae hwnna'n gic-os. Carden fel yn y byd o'n hyn. Mae Sison yn gael. Ie. Geraint Powell. You've gone down on your knees. Geraint Powell yn dangos i ddieddfedrwydd, really, wario Brecon blwyddyn diwetha, a dangos yn ymffodus, pha mae Llemanwyr a dyfarnwyr, gyda nhw, hwnna'n peth hollol twp i wneud yn y dwe. Dod i tîm yna dan pwysau am just bod yn twp sy'n, really. Iawn ta,
gyfyn ni seibiant yn fan hyn, a ni'n draw at Lauren. Diolch yn fawr, Nicad, un o hyfforddwyr Llanymddyfri sydd da fi nawr. Mantis o 15 pwynt bonus yn y bag, Nic. Digon bodlon da'r perfformiad mor belled? Gyda'r sgôr ar y funud, mi'n hapus gyda fe, ond tyma bach yn rwystredig gyda'r perfformiad, i fod yn onest. Mae'n gêm eitha stop-start. Abertawe wedi cael gafel ar gêm tyma bach, a ni'n neud lot o cymgymeriadau, so byddai'n neis i dod nôl mewn i'r gêm a cael tyma bach o flow nôl mewn i'r gêm i ni. Nic, diolch yn fawr. Nic Hyd gynt o Scarlett ar dreigiall yn y fwy diweddar i frawdod Jonathan Cyd yn bencampwr byd wrth gwrs. Dwywaith yn gapten ar tîm byddar Cymru. Do war y tig, teulu o chwaraewyr rygbi, a mae brawd arall yn nhw Andrew. Mae un chwaraewr difyr, oedd ar y wari gefneithyn yn Cwm Gwendraeth. Next one doesn't sing. Yeah. Llanymddyfri'n cael rhybu hefyd am nifer y trosedda. Captain happy? Ond 14, dyn Abertawe sy'n Time's on, guys. Get out. edrych i fygwth y llinell cais na. Williams yn anelio na'r gornol. A mae'n gic digon boddhaol ar y cyfan. A mae yna yw 7 metr ag ati i Abertawe. Go to your line, guys. Go to the line. Yeah. I weithio tuag ato. Gwerth atgoffa'n gilydd. Y llinell felyn, ddim y gwyn ydy'r llinell cais. Iawn ta. Cyr Gwyn yn disgyn oddi ar y bel ar y tir. A'r olwyr yn dod i fewn a Llanymddyfri, nid arbennig o dda i wthio tuag at yr ystys, ond mae yna i Abertawe. Cyrff coch ar y tir, dyma'r cyfle i'r gwynion os dyn nhw am sgorio. Llanymddyfri wedi gweithio'n galad yn ôl i'w traed. Am ddiffyn Carn fan hyn mor belled, ond mae cyfle gyda Abertawe fan hyn. Fi'n ni bron i cholli hi i Ed Thompson. Giannini lawr, bach o gramp. Abertawe lawr 13 am y tro. Trwy'n newid cyfeiriad, ond mae traed Llanymddyfri i gyd ar ei traed. Mae'n bach o agle. Tom Edwards yn ochr Gami, edrych am gymorth i lawr, nôl i'r draed, ond ddim wedi ryddhau'r bel. Okay, you've got to release the ball when you tackle before you play back. Y cwestiwn ydy, gath ei dynnu'r tir, ond gath o'i ddal, dwi'n gallu gweld allan pam wedi codi, ond i fod yn ddiogel, ti'n ryddhau y bel cyn dar y draed yn dwt. Ti'n gweld lot o chwaraewyr profiadol sydd wedi bod yn bwyty am spel yn gallu neud y sgil. Mae'n sgil caled, i gadael y fer i fynd, i cael y hyder wedyn, i pigo fe nôl lan, yn canol sgarmes, really. Ond neis gweld rhywun yn cael go i trial meiddi rhywun, ydw e? Yn reddfol. Trio gosod y bwyd yn ôl, bel yn ôl. Reit, Trethol Llandudno. Ych ar bwyntiau i weld nos fori am 8 o'r gloch ar S4C. Ac yna, o un math o ddau olwyn i 4 olwyn. Cyfal cyffro Rally Ewrop. Mae eisiau Abertawe mynd ar ôl Llanymddyfri nawr. Mae eisiau yr amddiffyn a'r llinec o lot mwy cyflym. Lan yn gwynebau Llanymddyfri. Cadw'r pwysau ymlaen i trial cael trod nôl mewn i'r gêm. Kai Davies ymlaen i'r cae am Luca Giannini. Kai Davies yn naturiol yn wythwr. Felly cael ei ofyn i chwarae ar y blaen asgell. Ond Llanymddyfri sydd yn mynd drost y llinell fantais. Ac bach o ddryswch ansicrwydd yn y chwarae. Yn bobrwyo'r bel yn ôl i'r crysa gwyn. Hemmings. Williams yn llygadi'r gornel. Y bel yn adlamu un ffordd wedyn y llall. Baldwin yn mynd y dda. Phillips yna yn gwarchod yr ystlys. Grofodd yn ofalus o'r linell wenna. Neud y dda. I thaflu ti nôl i fewn, tuag at Wood. Mae'n siŵr os yr gêm, a cyn dipyn wahanol, fysa Cais Wood wedi'w ganiatáu. Mae'n y bas ymlaen. Yna ni, Kai Davies. Sy'n cofio'n gywir yn rydyn flwyddyn a Teddy Williams yn ysgol Glan Taf.
Williams wrth gwrs yn rhan dim Caerdydd a Chymru erbyn hyn. Mae'r gêm yn dechrau agor lan nawr. Mae Abertawe wared rhan ca. Mae Harry Williams yn trial na, ond y cic na dim rhy dda i fod yn onest. Digyfeiriad, dim pwysau gwbl ar mi. Phillips yna eto. Mae'r brwydr cico yn dechrau nawr. Bach yn ddigyfeiriad. Adlan Phillips yna. I cael ei tharo ymlaen, blerwch gan Llanymddyfri. Yn pwmpio'r coesa yma Joe Greaves. Fantais drosodd. Edwards a drws yn cael yn glep. Yn wyneb yr asgellwr 2-15. Ac bod Abertawe wedi cael anodd i greu cyfleoedd, does dim gwadu'r ymdrech yn eu perfformiad nhw, ac ymdrech gan digon yn wyr ifanc. Lewis Edwards, cwpl o cymalau yn ôl digon cyfforddus gyda bel yn ei ddwylo am Curtis i 2-15. O, mae cyfle nawr. Y camgymeriad wedi orfodi yn y dacl, y gic lawr y cae. Mi Jones ar ei holi hefyd, mae Phillips, Ivan Phillips. Dan bwysa, mae'r cefnwr Josh Phillips. Y bel yna. I'r eilydd o fewnwr yn pwmpio lawr cae, ond mae Iwan Hughes yn gweu, yn curo'r cynta. A bron yr ail dadlwytho oddi ar ei benglinia. Bolcha yn agor, dyma ni Llanymddyfri yn synhwyro, dyma'r cyfla i gloi'r gêm, i selio'r gêm. Metr yn bryn, drosodd, cais i Finn Thomas. Yr ail i'r bachwr. Ac sy'n sôn am fechgyn ifanc sy'n neud argraff o hwn bendant yn un. Chwarae teg i Finn Thomas. Oedd e'n heiddi hwnna, mae wedi gweithio'n galed trwy'r nos i fod yn deg iddo e. Mae wedi bod yn dda yn ymddiffyn, mae taflu fe wedi bod yn gywir, a mae wedi cymryd i cyfle. Evan Sheldon unwaith eto yn cario'n drwm at y llinell, a hwnna yn rhoi cyfle i Finn achos yr amddiffyn ar ei sodle ôl. Ia'r gic drwad yn berffaith yn do Edwards. Fawr y gyflan, dyma ni Iwan Hughes, edrych i fyny, curo'r dyn. Yn gan amddiffyn wedi holli, fawr o gyfla wedyn i Abertawe. Y blaenwyr yna'n cario yn galed nerth i trai. Sori, o'n i'n anghywir, Dom Cosoth oedd yna. Y crwtyn ifanc o Cydweli. Cario'n grif dros ben. 17, 19. Dyma ni'r esblygiad o Llanymddyfri, yr ifanc yn dod i'r tîm ac yn chwistrellu egni, chwistrellu talent. 5 cais wedi sgorio, Llanymddyfri 35, Abertawe 13. Ar hyn o bryd, os yw'r sgôr yn parhau, bydd Llanymddyfri yn selio ac yn gadael ar 6 pwynt heddiw yma ac yn symud i fyny'r 5 safle yn Super Rygbi Cymru. Ac wrth gwrs, cas newydd dal efo gêm mewn llaw. Rwy'n bythefnos yn ôl wrth gwrs y gêm yn Abertawe yn cael ei ohirio hanner amser efo diliw anferthol o law. Lle mae hwnna am adlamu. Dim o blaid Abertawe. Gic i'r lawr cae yn cael ei feisu. Ar yr ail yn trydydd tro gan Tom Edwards. Dan bwysa angyrhyddhau. Kick-off i'n dilyn. Llanymddyfri. Yn dechrau mwynhau i nosiau. Ie, maen nhw'n dechrau troi'r sgriw trwy'n bach nawr na dyn nhw. Abertawe yn dod i lot o pwysau ar ei hunain yn neud penderfyniadau. Ddigywir, really. Dyle hwnna di fod yn yr air. Dim lot o chwaraewyr tu ôl i Tom Edwards fyna. A hwnna yw'r trigger, really, i wneud siŵr bod ti'n gwybod pryd i cico, pryd i ddim os ti'n dod o'r gefen. Ac hefyd, adeg yma'r gêm, ni'n gweld Tom Edwards yn rhedeg y bol yn ôl, a ni yn codi'r dair i dwy'n dangos i pa mor amryddan ydi o. Ond sy'n edrych ar y fainc Llanymddyfri ag Abertawe, mae Llanymddyfri fo cryn dipyn o brofiad yn dam cyswllt yn ifanc, ond pobl fel Maynard, Warren, Berian Watkins, Jamie Hughes, i gyd yn foes profiadol. Mae'r caflwr i'n dod
Mae'r tri sy'n mynd off nawr, Lee Rees dros 300 o gemau. Iwan wedi bod yn rhywun sydd wedi ware am y 2 neu 3 tymor diwetha pob gêm, a Rodri Jones yn rhywbeth eto dros 200. Ond maen nhw'n dod ymlaen â chwaraewyr gyda lot o profiad hefyd. Ie, cyn wrth gwrs oedd Iwan yn rhan o'r un Llanelli yn yr uwch gyngrair. A fi, rhoi profiadol a thalentog ar y lefel yma. Ac ni'n gweld Jack Maynard. Yn troelli honna dros yr Ystlys. A dyn nhw'n gweld hon yn mynd llawer pellach na'r pac. A Finn Thomas. Neu llan llygadu hat-trick yn barod. Wel, walle, bydden ni os bydden ni'n fe. Elyddion i'r crysau gwyn. Y bel di ennill gan Llanymddyfri. Y bel yn ar y bach yn trio cael ei weithio nôl i Finn Thomas, a dyna fo yn torri'n rhydd. Yn gwthio oddi ar y taclwr cynta. Ond Abertawe yn ymateb. Llanymddyfri yn gwrdd o ail drefnu. Y cyfla dal yna, dal yn fyw. Eto. Gwrdd gweithio'n galed. Chris Davies yn trio raddu'r bel. Sam Peile, y profiadol, yn hedran i fewn. Yr ongl yna yn anhygoel, yn berffaith, a'r chwechu'r cais yn dod o dan y pys i Ilan Phillips. Ongl gwych gan Ilan Phillips hwnna. Disgodd hwnna yn clwb Arbeth, flwyddyn diwetha. Dim ond deg, neis i gwelen cael cyfle lan y Llanymddyfri dangos i Donia. Pwy oedd y ffordd o'r blaenwyr, achos os ti'n neud y pac, ysgrifennu, ddim chdi ydo. Na, fi oedd yn ei skills. Skills a fitness. Na, ni chi gweld, twad, lot fanna, lot o wares yn hwyrol fanna, lot o ymynedd, ond maen nhw'n ymarfer hwnna ar y cam arfer. Ie, ac i Abertawe, dwi'n dyfalu chi fod y trosiad yn cael ei drosi. Ball watching fysa'r ella yw'n y feddwl, oherwydd o pawb disgwyl y pac yn drond y gornel i fynd eto, ond Ilan Phillips yn dod o nilla efo cyflymdra a chwaraewyr ddim yn sganio. Ie, a manna mae profiad yn dod, so os bydde rhywun gyda mwy o profiad ar y cyrion tu allan yn gallu gweld hwnna'n dod mewn a galw fe mewn. Y sgil na sy'n gyda pobl fel Rodri Jones a Adam Moore, a maen nhw wedi gweld tro ar ôl tro, a maen nhw'n gallu cyfathrebu hwnna gyda pawb sy'n tu fewn i nhw, i wneud siŵr bod nhw'n ddiffyn y target, really. Llanymddyfri 42, Abertawe 13, mae wedi bod yn ail hannar un ochrog, 21 pwynt wedi sgorio gan y tîm cartra, a maen nhw eisiau mwy, y gic yn gwiro yn garedig, Adam Warren, pas arbennig, Warren eisiau hi nôl, ond y brawd arall sydd wedi cael hi. Wrth nhw cael ei dymchwel, a'i gwrtho i fewn i'r Ystlys, ond Llanymddyfri yn troi y steil ymlaen. Ie, Llanymddyfri, maen nhw'n trial nawr, maen nhw'n trial ware lot yn fwy na dyn nhw. There's you, okay? Out you come. Out on the front, boys. Reita, ser yn y gêm, Ricky Guest, pwy sydd dal dy sylw di? Mi'n credu mae llawer o chwaraewyr wedi bod yn dda. Ellis Mee, Evan Sheldon bod yn wych yn cario'n galed, ond i fi heno, bach o bias, really. Finn Thomas, y bach o'r Llanymddyfri, wedi dangos lot o dawn, lot o cywirdeb yn taflu a hefyd yn ymddiffyn wedi bod yn wych. Dyna fo. Ser yn y gêm. Finn Thomas. Undeb o bachwyr yn sticio fe'i gilydd. Mae rhaid edrych ar ôl y boes. Na'n heiddiannol iawn i sgorio 2. 3 am y tymor. Na, mae wedi ware'n dda, tro mae'n ei ddedi, mae'n cael cyfle, mae wedi cymeryd yn y manni, a gobeithio gweld lot fawr o Finn, lot mwy o Finn, i fod yn onest, gyda Llanymddyfri. Dwi'n credu, mae Donia gyda fe, mae dawn gyda fe, a fi'n gobeithio geiff yr cyfle. Ie, cyfle i ddatblygu yma cyn o bosib. Trio camu'r lefel uwch yn wr ifanc wrth gwrs, efo blynyddoedd o'i flaen o. Let's go, gents. Clock is right, guys. Okay, yeah.
Ni weld Jack Maynard. Dim byd drwg bod chi'n gallu dod â rhywun o safon o i brofiad o 185 o gema i'r clwb. Di ennill y gwbl tymor dwytha. Di ennill y gyngreir efo Caerdydd. Pan gath o'i gyfnod byr yna. Free kick, guys. Same in the first start. When we're down, don't let them. Cic rhyd yn erbyn Llanymddyfri am sefyll i fyny. Ond ddi angen Aaron Hemmings. Cic hir lawr y cae, trio holli Aaron Warren a mi. Mi yn troedio'r bel. Eto mae gen i fo gic mawr does yr cefnwr. A chwiodd ar asgell. Yn erbyn Benetton i'r Scarlets. Draw yn Treviso. And away there, 19, Limcam. Mae yna gyfla yn fan hyn. Maynard, mae yna fylcha ar y cyrio mae wedi cyrraedd. Ond angen rhywun o bach o gyflymder. Pwy sy'n gallu chwistrechu. O, rach i dacl gan Ellis Fackrell. Achub y dydd, yr eilydd o fachwr. Ond eto, un asgell i'r llall na Llanymddyfri yn ymosod, ond wedi'w gwllwn. Wrth unwaith eto, Ilan Phillips. Drio torri'r ongl. Fackrell. Yr acl tap ar Osian Davies. O bosib yn arbed cais. Draw'r ochr bella yna. Osian Davies o bosib. Cawr mawr Emlyn. Sydd i lawr efo bach o anaf ar ôl y dacl na i'w fair. Efo munud ar ôl ar y cloc Llanymddyfri 42, Abertawe 13. Y pwyntiau i gyd am fynd i Llanymddyfri. Ac er bod y Porthwyn wedi sgorio 6 ais i 1 Abertawe am gyfnod. Roedd i Luca Giannini sgorio cyn yr egwyl. Mi oedd cyfla yn gynnar yn yr ail hanner i godi'r pwysau Llanymddyfri pa mi oedd Morgan Jones a Evan Sheldon yn y cell cosb i'r tîm cartra. Ond methu manteisio nath dîm Hugh Gustafsson. Ac yna Llanymddyfri'n dangos y profiad, dangos i gallu, dangos i dawn. I boddhad y gŵr yna, Euros Evans. Ac ar ôl dechrau Simsan i dymor Llanymddyfri. Colli i Rygbi Gogledd Cymru a dwywaith i Lynebwy. Mae'r tymor nôl ar y cledra. Crunch! Bind! Set! Dwi'n mynd i'r tir. Mae'r sgrym wedi bod bach yn chwit chwat. Nothing silly, boys. Just take your own team away. Own team away. Bach yr wystredigaeth. Own team away. Fo Iestyn Thomas. Put your hands down, leave away. Thank you. Away. Nath roi'r matchan i'r Scrum, boys. Cyfan. Set, let's go. Rwy'n hwff bach i Ellis Fackrell. Let's go. Brawd, Ellis Fackrell, Ethan Fackrell wrth gwrs i fyny. Efo Rygbi Gogledd Cymru. O blaen esgellwr. Crouch! Bind! Cloc yn goch. Y chwarae ola. Abertawe. I drio rhywbeth i adael ar nodyn uchel. Phillips. Edwards yn dod oddi ar i asgell. Yn defnyddio i faint. Yn signo dau fi taclwr. Llanymddyfri'n cystadlu yn arafu'r bel. Blaenwyr allan o safle. Look up, boys, look up! Eto ni da Phillips ar y tu allan. Mae angen cymorth i throedio ymlaen Llanymddyfri. Wedi ennill i mi. Ydy eisiau chwarae neu ydy eisiau gorffen y gêm. Gweld y gwagle. A mae hwnna'n gic anferthol. Mae ras ymlaen. Mae dal yn fyw. Oedd y gic na bosib yn heiddi mwy.
Ond mae Llanymddyfri wedi cwblhau y fuddugoliaeth oedd nhw wedi ymuno yn ennill eu gêm gyntaf nhw ar y cae plastig yma ar Fanc yr Eglwys, ac yn y broses yn sgorio 6 chais. Un o hynna'n dod i'r gŵr ar y camra'r cynta i Aaron Warren. Mae cam gyfnod mi nath Abertawe fygwth yn closio'r bwlch i 21-13 ar yr egwyl, ond 21 pwynt wedi sgorio yn yr ail hanner yn ddi-ymateb yn selio y fuddugoliaeth, y trydydd o'r tymor i Llanymddyfri. Abertawe dal heb ennill gêm, 6 gêm yn olynol mae wedi colli yn Super Rygbi Cymru. Yn y sgôr dirfynol yma'r Fanc yr Eglwys, Llanymddyfri 42, Abertawe 13. Dyma carinhad o'r tabl felly, yn amlwg sy'n lot i newid ar brig y tabl. Caerdydd dal i fod yn arwain, Casnewydd yn drydydd, a chofiwch ma' nhw wedi chwarae 1 gêm yn llai, dim ond i colli 1 gêm, a honno yn erbyn Llanymddyfri. Mae Llanymddyfri, mae'r corff yn mynd lan i'r 5ed safle, felly mae e'n glos ymysg y 5-6 ucha. A dros y penwythnos, mi fydd mwy o gemau i chi yn y ben campwriaeth, 4 gêm. Caerdydd yn erbyn Abertawe, bydd tîm yn Brifddinas yn edrych i Mesyn ei mantis y brig y tabl. Pen y Bont yn gwynebu Glynebwy, Pontypool yn herio Casnewydd, a Rygbi Gogledd Cymru yn croesawu Cwins Caerfyrddin. A llai weithio chi mae Nathan Brew nawr yn cael cwmni mas ar y cae. Diolch, Lauren. Mae Lee Rhys da fi yn gynta. Lee, yn y diwedd, perfformiad digon drawiadol. Ie, oedd yn bwysig iawn i cael y 6 pwynt hyn, so oedd ddim fel games oedd really dda, ond nath y boys yn dda i cael y 6 pwynt, so fi'n hapus o hwnna. Finn Thomas, obviously, great win, great result, but is it fair to say that Swansea pushed you, particularly in the first half? Yeah, definitely. Big forwards, definitely pushing us hard in the scrums and the line-outs and the mauls. Just got to front up and go at it, innit? Well done, questions. Ali, cwestiwn ola falle. Gêm ar car plastig. Ydw e'n anodd falle, achos oedd yn edrych bach bod y bil yn bach yn slip ar brydiau? Ie, fe'n really grisi yno, so fe'n galed i chwarae. Fe'n bwysig i chwarae lan yn hanner nhw fel, ond nath i digon a fi'n just hapus yn cael 6 pwynt, to be honest. And 2 tries from you, Finn. Obviously, very happy with the performance? Yeah, definitely. A few mistakes, but still going. First game, so you just got to improve now. Keep going. You had a great game, well done, excellent. Great stuff. Cheers, Finn, thanks very much. Diolch yn fawr, Tom man, diolch Dwi'n gwybod pa mor hapus mae Rygbi Guest yn canmol bachwyr eraill o Llanymddyfri, a mae digon o gap mewn oedran rhwng ti a Finn Thomas. A oedd e'n werth gael ei ganmol heno? Do, fi'n credu gweithiodd e'n galed dros ben heb y pel, a hefyd mae wedi cymeryd i cyfleoedd yn y sgiliau sy'n neb rili'n gwybod beth sy'n mynd mlaen heblaw bod ti'n mewn na. Mae'n gyrru... Mae'n gweith o'n i da? Wel, ti jyst yn pwsio'n galed lan, i fod yn onest. Mae'n gyrru'r llong petai, ond neis i weld Finn yn cael y cyfle, Iros. Fi'n credu mae'n un am y dyfodol, mae rhywbeth gyda fe, mae hwnna'n glir, a hefyd cymerodd ei cyfle yno. Mae'r chans yn dod un o bydd y cyfeiriad ag yn dwyt cael. Oedd y ysgarmes yn amlwg yn arfu chi heno, ond pa mor agos oedd y perfformiad na i'r un o'ch chi'n chwilio am fel tîm o fforddwyr? Dim yn agos yn onest, o'n i bach yn siomedig, o'n i ddim yn cadw bel digon, gormod o camgymeriadau yn gêm ni tysgybliaeth ni'n wael, lawr i 10 am 20 munud bron. So yna'n siom mawr i ni mewn ffordd, ond canlyniad dda, 6 pwynt, so yna'n bwysig iawn i ni, so ni could disgwyl ar a lot o positives hefyd. A pa mor bwysig oedd chi o leia wedi bennu'r gêm yn gryf, achos ni wedi gweld chi'n ildio mwy o bwyntiau yn yr ail hanner na beth chi wedi bod yn sgorio dros yr wythnosau diwetha. Felly faint o waniaeth mae hynny'n neud i wythnos arall o ymarfer? Ie, gwmwys am ddiffyn ni'n cryf heddi, gyda Abertawe lot o'r bel, a ni'n disgwyl rhan fwyaf eitha cyfyrddus. So, ie, mae lot o positives, ond ran ansawdd, a lot o pethau yn y gêm ni ddim cweit na heddi. Elis mi fel cefnwr chi yno, Eros, fi'n gwybod mae wedi dod lawr o Nottingham yn diweddar. Pwy fath o cymeriad yw Elis bant o'r ca? Ar y ca, mae'n dawnus dros ben. Un sesiwn yn y fod, da ni'n onest, so ni'n gwybod lot amdano, a'n dangos heddi
fel mae'n garfan y scarlet, mae lot o potential dy fe yn amlwg. Ie, ni'n gweld e fan hyn, 6 troedfedd 4 modren, mae'n gawr o gefnwr, ond fel mae'n gweithio da, Eros, mae'n rhan o garfan y scarlet, faint o amser mae'n gael i ddysgu, be chi'n neud o ddydd i ni? Dim lot, mae'n honest, so Ellis, unwaith maen nhw'n mynd â ni di mawrth, so mae lot o pethau fynd oddi wrth y car, fel ni'n dadansoddi gêm ac yn y blaen, ond mae'n galed i'r boes sy'n dod mewn, ond ti'n neud gorau ni'n gwneud gyda nhw, to. Ie, mae boes eraill fyd, boes fel Dom Cyswth, yn un i gadw llygad yno, blaen ysgatol ifanc. Amlwg, oedd yn dda i ddi pryd yno, crwt ifanc, so mae'n 19 eto, a dangos bych chi byw yn y S4C yn barod, so mae'n disgwyl yn dda dyfodol iddo fe. Abertawe yn wythnos nesaf, wedyn mae rhediad gyda chi ar y car plastig, felly amhosib gorbwysleisio, be mae'n golygu i'r dref. Oedd y clwb yn llawn, oedd yr eisteddle hefyd yn llawn hyn, o'i gymuned cyn y gêm. Ie, yn gwybod, so mae'r clwb yn rhan fawr o cymuned na, a pawb yn joio dod mas. Mae'r car plastig mae'n mynd i helpu ni gobeithio i cadw ware fel ni'n disgwyl ware. Ond ie, mae'n gret i'r cymuned bod ni'n ffynnannus hefyd. Eros, diolch yn fawr. Diolch. Mwynhad wythnos, a ni'n mynd nôl i Nathan, nawr sy'n cael mwy o gwmni. Diolch, Lauren. Yn cadw cwmni gyda fi yw Joe Thomas, captain Abertawe. Joe, in the first instance, how's the head after that tackle? A bit so, yeah. I can't remember much, to be honest. I had a clouting head, and I remember just dropping the ball in the touchline. So yeah, a bit gutted, to be honest with you. I thought personally there was a bit more than a yellow card. It's like a sparkling out, so yeah, but I should be fine. I got my scat test now, and hopefully be fine. Fingers crossed. And then, I guess in terms of the performance, promising start, but unfortunately perhaps Llandovery a little bit too strong? Yeah, I think that's the story of our season, really. Apart from the game against Bridgend, when we were on TV last time, I think we let ourselves down on TV. But we've been in the games, we take teams to the wire a lot of time, and a couple of instances just don't sort of go our way, and we sort of implode a bit then. I think that forward pass when we scored in the corner would have taken us to 21-20. That goes against us. We're back on our try line defending then, so things like that, knife edges sort of going against us, I think, and we're just going to stick in there. And I think once the ball bounces our way, or we get that edge, or we get that, and a decision comes our way, I think we just need to get a win. I think we'd be right then. So. Yeah, as you said, you've been in pretty much all the games. You've lost 6, obviously, but you've been in those games, and I guess it's those little 1%, those little mistakes here and there that's obviously costing you dearly. Yeah, definitely. Like no excuse for a young squad, and we're building something. We look at ourselves first before we look at anything else. We look at our wounds when we go again next week against Pontypool, but proud of the boys' efforts again. And I think it's just, as a group, I think we just need to mature and stay in the fight for 80 minutes. So that's what I can ask of the boys, really. Yeah, and I think it's plain for everyone to see the effort that's going into the games from everyone and the level of passion that you've got. So listen, all the best for the rest of the season. I'm sure you'll come good. Yeah, thank you very much. Cheers, appreciate it. Diolch. Ti'n ar Abertawe, Rygi, ti wedi bod yn rhan o garfan Abertawe, pan gyrraeddon nhw'r uwch gyngradd wedi ffeilwch chi ennill gêm, enilloch chi falle 2 yn ystod y tymor. Be mae fel? Chi'n ffindio chi'n mewn twll? Chi yn, mae pawb yn trio mor positif am nhw'n gallu, ond yn ffodus, mae ennill yn habit a mae colli'n habit. A pham chi'n colli bob tro, mae pobl yn trio siwd gwmynt i trial cael y buddugoliaeth na. Mae'n mynd rhy bell falle, a maen nhw'n gwneud lot o camgymeriadau, a wedyn mae hwnna'n costi gêm iddyn nhw. Ie, ar lefel bersonol rhywun fel Luca Giannini, faint fydd e'n cymryd allan o'i berfformiad yn amlwg maen nhw'n ysu gael y fuddugoliaeth, ond mae fe eisiau dychwelyd i'r gêm ranbarthol, ynddo fe? O'n i wedi hyfforddi Luca i'r Scales dan 19 cwpl o blynyddoedd nôl. Mae'n bleser i hyfforddi, mae'n gryndo, mae'n trio gwella bob sesiwn, mae'n treino'n galed wrth hunan. A fi'n credu, os dyna'r cyfle, fi'n credu bydde fe'n cymeryd y to, a walle bydde, dim yr agwedd, ond y dawn yn dechrau dod trwyddo mwy. Ie, byddwn ni yn gweld Nathan Abertawe wythnos nesaf yn gêm fewn i nos Iau, fydden nhw'n croesawu Pontypool. Mwy o gyfle fyna i gipio'r fuddugoliaeth na yn erbyn pencampwyr y gyngred llynedd. Wrth gwrs ni, oedd e wastad yn mynd i bod yn eitha galed, tipyn o her i dod yma ar y car plastig yma yn erbyn tîm drawiadol
Llanymddyfri, ond ni'n gallu gweld y ffordd oedd Joe Thomas yn sôn yn gynharach bod ni'n siarad gyda fe, just y lefel o angel sydd dal i gael o fewn y gardd, maen nhw'n moyn cael y buddugoliaeth cynt yna, a i fi, os maen nhw'n codi un buddugoliaeth lan, bydd yr arferiad y buddigol yn cael ei codi, a wedyn bydd y hyder yn cael ei codi, a wedyn bydd yn gallu cario ymlaen i gweddill y tymor. Nes i siarad gyda Fanc Thomas a Lee Rees. Ni ddim wedi siarad lot am Lee Rees, ond mae'n teimlo fi pan mae fe ar ei orau, Nathan, mae Llanymddyfri ar ei orau. Welson ni hynny heno? O, yn sicr, a nes i wedyn un peth ran yn y bwch o RYGBI. Just y ffordd pob tro mae cyfle i cymryd kick-osp cyfle, mae pawb o gwmpas yn gwybod beth maen nhw'n wneud, a maen nhw'n reacto, a wedyn mae'r cymorth gyda nhw, a wedyn mae'r momentum gyda nhw, wedyn maen nhw'n just mor anodd i delio gyda. Fel rhywun sy'n nabod y clwb yn dda iawn, Ricky, pa mor agos oedd heno i Llanymddyfri ar ei gorau? Fi'n credu mae bach o gwaith yn nhw'n neud i fod yn onest. Mae lot o camgymeriadau yn digwydd ar y foment sydd ddim yn beth i ni'n arfer gweld gyda Llanymddyfri. Mae lot o cywirdeb ddim na fel oedd e amser un blwyddyn diwetha a'r amser un blwyddyn cynni. So fi'n credu bydd lot o pwyslais gyda Euros wthnos ma yn ymarfer i wneud siŵr bod y camgymeriadau lot yn llai a bod y patrymau lot fwy cywir. Reit, wel, son ni lot o roes ifanc ar y cae hyn, o byddwn ni'n gweld mwy ohonyn nhw ar draws y bencampwriaeth rygbi unedig dros y penwythnos. Digon o rygbi i ddod, a mae hefyd triathlon, ralio a 2 raglen ddogfen i chi nos Fawrth, yr hawl i chwarae, sy'n edrych ar hanes gêm pêl-drod y menywod, a mae rhaglen ddogfen Nathan Brew. Wnaethon ni sôn amdano fe yn ystod yr egol, edrych mlaen i wylio honno ar clic. Dreigen erbyn Benetton, Elsen erbyn Gweilch a Charedin yn erbyn Caerdydd. Yw'r 2 gêm fyw ar S4C dros y penwythnos, a fyddwn ni'n ôl yn Abertawe penwythnos nesa. Na, fyddwn ni'n ôl yn nos Iau nesa, cyn y penwythnos, ar gais San Helen wrth iddyn nhw groesawu Pont y Pŵl. Diolch i chi am eich cwmni, diolch Nathan, diolch Ricky am eich cwmni chi heno. Mae'n beth da, dwi'n meddwl, bod S4C yn dangos gemau Llanymddyfri. Maen nhw wedi ennill 2 yn olynol o flaen ein camerâu ni nawr. Cofiwch gallwch chi wylio uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru a phencampwriaeth yr ysgolion a cholegau nos Fawrth, ond tan nos Iau nesa. Diolch yn fawr.